De forma aki den nomber di Smith and Dollars Coffee nos kere yama bo bon bini den otro edicion di Nos Mainta. Awe nos ta djaluna, djesun di mart, un siman nobo. Cu e bendicion y cu e salud di tur mainta, danki coleganan contento di wak bosnan y nos ta brinda hunto cu bo un dushi sabor di coffee pa asina aki duna bo e curpa e energia di mainta. Feliz mainta. Feliz mainta, bon siman na cada un di bosonan, bendicion, un siman un siman completamente nobo. Caminda cu nos ta cla pa duna bo informacionnan valioso den nos mainta y naturalmente, Ivan, si nos wak bo riba calender nos tambe ta contando pasobra cada siman cu drenta ta un siman menos, nos ta yegando na celebracion di diescinco aña di existencia di nos mainta. Anto Andrew, bo tambe ta parti di celebracion akinan, e aña aki nos ta bisa bo no tin escapatorio pasobra bo tambe ta bay ta parti di celebracion akinan. Feliz mainta, coleganan. Feliz siman na tur televidente, pabia na tur esnan cumpliendo aña awe e djaluna djesun di mart, sigur un siman prome cu Himno y Bandera. Y en berdad, si ami tambe ta forma parti di celebracion, bo sa cu mi gusta cualkier cos cu ta parti di un celebracion. Dus, mi ta feliz, contento cu bo a inclui mi den e lista Pa selebrá. Claro cu si, bo ta colebra, mi ke men colega ke men nos ta hinca bo den, anto mas hacié mas atractivo pa bo, pasobra nos ta hacié riba un djabièrnè, nè co cu bo gusta. Si, djabièrnè ta mi dia preferí, awo mi ta spera cu bo tene na cuenta y bo ta manda e request di biaha na na Aldrich. Pa bo dia liber tambe. Pa mi dia liber. Pasobra bo bo. Bo ke men fiesta sin dia liber no ta fiesta. No, pero bo bai haci un fiesta anto mi tin cu traha noticia por ehempel. Anto e ora ta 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 ki fiesta mi ta bai? No e por djanochi? Pero direct, Aldrichi e homber cu tin cu bai fiesta no ta traha anochi, asina ta dunele liber djo bo caba. Y como cu bo tin mas Oscars cu e Oscarsnan mes di ayer cu nan a gana, pasobra bo ta empleado di tur, e no ta empleado di luna, e ta empleado di tur siman. Ke me e merece su dia liber. Claro, mi ta empleado di luna, mi a bisa bo. Di siman. Mi a purba duna, mi a duna Aldrich segun mi na luna di november, segun mi. Pasobra mi no ta tatei. Ta e ta gana e un so un hende mas e gana. Un so, oe. Mi ta presidente dje comision. E me ta presidente, e me ta vota, e me ta su. Mi ta presidente dje comision di empleado di luna di Telaruba. Bo no ta sobrino di Maduro di Venezuela? Ah, no. No, no, no. Mi ta vrolijk, mi ta vrolijk. No, pero despues di un fin di siman, e fin di siman a bai bon. Contento cu esey. Djaluna bek riba pia, ta pa traha. Nos tabata tin un fin di siman di futbol, un bes mas. Sigur e siman aki, e fin di siman. Con ta bayendo cu esey? E ta bayendo bon, bo sa, e ta, e ta un cansancio, pero e ta un cansancio, e ta sona perde, un cansancio dushi, pasobra tok bo ta gusta loke bo ta haciendo, dus futbol por ehempel, e ta, e ta hopi ora di trabou, e ta un produccion tok cu ta rekeri dos ora, e ta un ora y mei, un ora y 45 di wega, pero bo ta yega un ora prome. E ta require toch un parti personal grandi pa zorg pa esaki, pero bo ta pasa dushi, e ambiente ta bon durante ora di trabou. Ki dia bo ta invita mi bai tambe bai? Bo ke bin comenta? Si. No, no. Anto lo tabata bon pa djabièrnè, dia di hende muhé pa bo bin comenta, bo sa. Ami por a duna mi experticio riba esei. Creo un por laga, pero mi ta grita mas ei no. Nos ta buta bo sinta pafó si, pasobra bo ta Tin manera pa mute live tambe, pasobra ora mi rabia mi ta. No, no, no. No tin protocol di nan? Si, no, tin, tin hopi protocol di nan. Tambe antes nos ta bai wak wega, mi ta wak mi famia di chikito malanta esei. No, nos ta Anto pone mi primo nan, mi primo ta hunga, pasobra bo ta wak, bo ta wak otro hungadornan ta tin ora nan ta, nan ta skòp bo, no bo ta bisa, bo ta skòp manera briol. Eso. No, bo sa, e ora nos por tin bo como, bo sa, e, e, e. E reportera banda di e tribune. Sí. Anto esun ku ta duna nos kiko ta e ambiente banda di tribune. Esei lo ta perfecto pa Anto hay bo. un bala den cabeza bo, ta. Esei lo ta un trabou perfecto pa bo, Xiomara. Sa fantastico. Fantastico. So abo ta entrevista hende bai. Ami mes ta arma full pa nan hasi ola tur cos den tribune tur cos. Mi ta imagina caba esei. Sí. No, pero esei ta ta e fin di siman aki. Esun ku ta bini awor aki, promé ku nos selebrá loke ta trata Himno i Bandera, esaki ta e último fin di siman promé ku e promé rònt terminá. Despues ta bai tin dos fin di siman liber di futbòl. Entre otro nan ta tuma un wikènt despues liber, pero despues ta djabièrnè santo, dus esaki tambe ta kai den e parti ei. Dus futbòl lo inisiá bèk, si mi no ta herá, te sinku pa seis di aprel. E ora nos ta kuminsá ku e segundo rònda di futbòl Liga Oro. Pero e ta bayendo bon, contento, danki na tur e casnan comercial, pero danki tambe na e personal di Telaruba, tur esnan cu ta yudando nos haci e transmision aki posibel. Ta un team, ta un teamwork, sigur cu si. Fin di siman tambe ta tin half marathon. Si, mi tata ta ey presente ayera. Ta tin coleganan cu a core, no? Si, ma wak. Jerica, Jerica y Ricardo. Alejandra tambe. Alejandra tambe. Tabata e koleganan ku a representá nos di Telaruba. Dignamente. Dignamente, klaro. Nos tin koredónan aki den. I nos tin un tim di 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 ku ta kore bisikleta tambe. Des Telaruba tin. Sí, nos hende deportivonan. Ami ta riba un ainda mi no mag pasobra nos tin ku rekuperá. No, pero e kos ta ku abo ta peligroso nos pone bo riba kaya. Ei ta e kos. Abo ta peligroso. No, nan a mustra mi kiko tur ora e next biaha ku mi kuminsá kana kore kiko tur mi mester bisti. Helm, gear, tur kos ora mi kai. Sí, ta manera ta riba bisikleta bo ta, pero Abo nan tin ku bisti un pak di Michelin. Jesus, sí. Aha, pa ora mi kai, ta lora. Keda lora. Keda, keda lora bai. Pero tabatin half marathon en berdad. Alex Hodge tabata e overall winner. El a yega esaki den un ora y diesocho minuut cu 59 seconde, si tur cos ta corecto, si mi ta corda bon. Cu ta un record? No. No ta un record. Y Lana Gobert tabata e first female pa haci su entrada. Esakinan sigur tabata un mas cu 800 coredor cu ta consisti di individual, duo, como tambe relay, relay di, duo tambe ta relay, pero relay di cuatro. Entonces esey tabata sigur, el a tuma lugar ayera. El a inicia cinco ora y mei, bo por kere cinco ora y mei por ta un ora cu ta zona toch ainda Aruba no ta dje calor ey. Aruba tabata sumamente calor ayera mainta. Hopi calor, hopi dje atletanan tambe ta indica esey, riba e ruta tabata hopi calor y ya no ta e temporada, e temporada mas calor nos usa ta september. Pero ayer tabata calor, ante dia prome djasabra tabata yen biento. Hopi yen. Djadomingo si. Yen no, hopi biento. Hopi biento, hopi biento, yen biento. Pero si, djadomingo no tabata e caso y lastimamente. Pero e tabata un tremendo careda pa bien na e organisadornan cual ta Ibiza, pero tambe na tur e voluntarionan, pasobra sin voluntario e caredanan aki no por ta posibel, pasobra ta nan. Ibiza ta e organisador, manera Jesse Bickenboom a menciona ayer durante e entrevista, Ibiza ta e organisador, esun cu ta buta tur cos, pero sin e voluntarionan esaki no ta posibel, pasobra bo tin diferente waterpost, bo tin e motor unitnan cu tambe ta aki den presente pa nan caminata ultimo luna pasa, nan tambe ta para na lugarnan indica pa cera cayanan, pasobra polis no por ta tur caminda. Bo tin polis, bo tin ambulans, bo tin Rode Kruis, nan tur pendiente pa cualkier acontecimiento cu tuma lugar riba e ruta cu ta cuminsa for di Jola Weis caba te dilanti Alhambra y sigur ta un evento riba su mes na momento cu termina. Ayera tabatin kids run tambe, nan hinca esaki den dje pa motibo cu nan ke duna e muchanan tambe stimula nan pa awo ki mi ta core tres kilometer, ocho shen meter, den e half marathon, pero na caminda pa ora mi haci diesocho aña ya mi por participa den e half marathon. Entonces esey ta e iniciativa cu Ibiza bin cune y ta di aplaudi mas cu claro. Tremendo. Bueno, lo nos bay un tiki riba internacional prome cu nos cuminsa. Diasabra ta tin, mi kere esey abo lo domina bon, e eleccion di Miss Mundo. No, mi no ta wak e koni. Bo no wak, mi kere abo ta. Mi no ta echt into it. E vrouw ki no ta into Miss. Ami ta mas futbol mi ta wak. Ah, ok. E ta wak futbol. Miss Mundo tuma lugar, pero mi a busk'é den diferente kanal, mi no por a wak. E úniko ku, Una transmitié. e úniko ku mi ta hinka mi tema ta Miss Universe, ora tin esaki. Pero por detrás niun di elekshon, Nada de? Ok. ku tur respet pa tur hende, ami no ta echt into it. Segun wak Republika Checo a gana e elekshon aki. Y sigur ayera abo mira Y esaki na ayera televisión. tabata mi anochi di wak Bon, Oscar. sí. Sí, mi tambe wak, Fantástico. pero pida pida ma wak. Hopi, hopi bunita mes e presentacion, manera cu tabata pronostica caba Oppenheimer a bira e gran Sí, ganador. hopi E premio pelicula na a haya shete Oscar. Wow. Tremendo. Y e otro tambe cu haya bon tabata Barbie. Barbie. Imagina. Tambe a Ma haya e loke nos su no a su pensa, corona. pero Barbie a haya. Barbie ta tin un bon produccion su tras y un entrada hopi grandi. Entre otro, aunke nan no ta wak esei, pero di di box office ta Sí. hopi, 1.5 Sí. biyon. Ami nunca te awe mi no wak, pero No? ta escucha. Me, me, me ta kai den mi lista di... No, pero ami tampoco, dus nos dos ta di bo mesun lista. Again, por ta mi... Oppenheimer. Por ta mi no ta interesa di e Barbie no, pero... Pero Oppenheimer a e ora bai cu visual effects. Eh, Sí, Best Picture. Best Picture. El a gana mayoria di e premionan. Hopi bon. Ma wak John Cena ta ta riba e medionan social como un di e e partinan cu a causa mas impacto pasobra la manera subi. Esun cu subi sunu? Sunu. John Cena subi escenario. Hopi curashi, pero hopi bon. E tabata. Pasobra esei a pasa hopi aña pasá. Sí, esei mi a komprondé. Mi a wak e video tambe ku ta bisa ku el a yega i sosodé den otro okashon, anto nan a bai purba remake e. Sí. Awo. Pero tòg scripted, no? Esun tambe ku mi a haya prèt e ora ta ora ku e MC ku ta ta hasi anochi, el a pasa riba su Twitter, anto el a haya asina mal komentario pa nan kit'é, no hasié nunka mas. Jimmy Kimmel. E ta laf, aha. Despues el a bisa, sí, pasobra nan kier pa un otro host hasiel pa make, kon el a bisa otra vez? America great again. Eso. Anto el a bisa, Sí, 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 Jimmy Kimmel ku. Tur hende a hari di e sala, el a bisa danki pa Donald Trump, anto el a bisa no ta jail time ainda pa e bai drumi. Sí, pasobra Jimmy Kimmel semper tin algo ku. Semper tin algo ku Donald Trump. Ora el a bisa, el a bisa, oh, el a worde, ups. El a tira un kos ei. Sí, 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 pero e ta, what? Despues di e kontroversia di aña pasá, esaki ta un Oscars ku a bai basta trankil. Aña pasá tabatin esun ku Will Smith a dal Chris Rock un kantiman. Despues e resultado di esei ta ku Will Smith a keda banned pa dies aña. E aña aki tòg a bai un otro tipo di Oscars. Sí, el a bai un otro rumbo, tòg. I Oppenheimer, nos tur a wak esei ta bini. Ta un bon pelikula. Tres ora mi ta kòrda. Tres ora. Tres ora i algu. E ta un pelikula ègt ku bo tin ku ègt sinta skucha hopi bon pasobra e tin su storia, no? I e ta un e ta un historia, un parti di nos historia di mundu henter e parti aki. Dus e ta un pelikula ku un nifikashon enkele ku tur hende mester para keto i mira kon esei mes a kambia lokual nos ta biba den awendia. Eksaktamente. Loke mas spera si den e komentarionan despues ku tòg Durante e persona ku ta risibí e Oscar ku a pasobra e bòm atómiko aki a mata miónes di hende i tòg lo tabata bon pa bisa bo sa ainda nos ta kòrda den memoria di tur esnan ku a sufri promé i despues di e lansamentu di e bòm atómiko aki. Ku a tabata un kreashon di Einstein, no? Einstein. Pero hopi bunita pelikula tòg pa pa bo wak pa bo sa un tiki di kon esaki a keda realisá. Asina mes. Great. Nos ta kla? Nos ta kla. Nos ta bai kuminsá ku e parti, nos ta bai un rato asina aki riba un dia manera awe den historia. Algu interesante atrobe pa nos por kompartí ku bosnan kiko a sosodé riba un dia manera awe djesun di mart bèk den historia. Ban wak esaki. Awe nos ta djesun di mart. Nos ta den siman di nos selebrashon nashonal. Riba un dia manera awe e hoben Monica Seles, di djeshete aña ta kibra e invikto di Steffi Graf. Awe nan ta diskubrí e dinosaurio mas chikito ku a biba riba e planeta aki. Teroristanan ta mata 193 pasahero den kuatro trein na Madrid, Spaña. I nos tin mas storia pa konta bo. Riba un dia manera awe den historia ta kuminsá awor. Despues di añanan di investigashon ainda e ta un misterio. Pero loke ta e probabilidat mas sigur ta ku mayornan di Carlos Gardel ta Carlos Escayola i Maria Delia Olivia. Loke a pasa ta ku Carlos Escayola tabata un hefe polítiko respetá na Tacuarembó, Uruguay. Miéntras e tabata kasá ku un di e ruman muhernan Olivia, Maria Delia Olivia, e ruman menor, tabatin un relashon ku Escayola, di kual ta nase dia 11 di desèmber 1890 un yu. E koronel a disidí di entregá e kriatura na un hende ku ta hasi trabou di strika franses ku yama Bertha Gardés, kende ta registrá e beibi bou di e nòmber Charles Romuald Gardés, nasí na Telús, Fransia. Tata di e baby no ta registrá den e sertifikado di nasementu, pero djesun dia despues Bertha ta firma un deklarashon ku e ta stablesé ku e tata di e baby tabata Paul Lasserre, kende tabata un hòmber kasá i a bandoná Fransia algun luna promé ku e baby a nase. Bertha Cardés tambe ta sali for di Telus algu mas di un aña despues, mas bien pa skapa di e stigma sosial di tin un yu ku no ta bin di matrimonio. Na prinsipio di aña 1893, Bertha i e yu ta subi un barko SS Don Pedro i nan ta nabegá pa Buenos Aires, Argentina. i nan ta yega Argentina riba un dia manera awe na 1893. Berta ta registrá su pasport na yegada bisando outoridatnan di imigrashon ku e ta viuda i e ta registrá e yu di dos aña. E storia di Carlos Gardel ta sigui despues. Riba un dia manera awe na 1991, Monica Seles, un hoben di 17 aña di edat for di Yugoslavia ta bira number uno di mundu pa promé biaha, poniendo un fin na Steffi Graf su racha di 186 siman komo number uno riba ranking di Women's Tennis Association. Seles ta bira e tenista mas yòn ku a logra e ranking aki komo number uno di mundu. Riba un dia manera awe na 2004, 193 persona ta muri i mas di 2000 ta keda heridá na momento ku 10 bòm ta eksplotá den kuater trein den tres stashon di trein na Madrid, nèt durante e ora di mas drùk. Despues a sali afor ku e bòmnan a keda aktivá via telefon selular. Riba un dia manera awe na 2020, sientífikonan ta haña un kráneo di un páhara dinosourio di mas chikito, hasta por bisa mas chikito ku bo punta di dede, hamas diskubrí na mundu, den un piedra presioso amber. Nan ta kalkulá ku e por tin por lo ménos 99 mion aña bieu. E kráneo ta midi 14.25 milimeter for di su pik te na final di e kráneo. I nos ta inisiá di biaha ku e promé informe. Den un konferensia di prensa di Kámara di Komèrsio su Ellen de Freitas Sousa a elaborá riba e skarsedat di empleado ku ta un problema grandi riba nos isla. A indiká ku e preokupashon aki a pone ku Kámara di Komèrsio a organisá un enkuesta online kaminda diferente komersiante a kontestá e preguntanan. Su Ellen de Freitas Sousa ta elaborá mas riba e enkuesta aki i tambe riba e skarsedat di empleado pa diferente negoshi. Resientemente a reuní tambe ku Minister di Labor, unda ku a diskuss e tema aki i a kaba tambe a duna sierto rekomendashonnan na e minister konserní. Ya e konekshon naturalmente ku ta hasi ku stakeholders ta tin mas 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 peso pa por atendé ku e problema aki. A base di esaki KVK a tuma pues e inisiativa di tene un enkuesta bou di nos klientenan, nos komersiantenan, unda ku nos por haya sa mas di nan feedback pa por wak kiko presis ta nan issue, lokual ku nan ta bibando realmente. Dirigí pues partikularmente na dunadó di trabou i ku esaki nos ta deseá di hasi un análisis pa di e problema di labor shortage na Aruba. E survey ta online ya pa un tempo kaba. Tin algun siman ku esaki ta disponibel riba nos website. Pa ta eksakto, te na e momentonan aki tin un kantidat di 340 persona, respondents, dus ku a kompletá e survey. E kantidat aki no ta malo, e kantidat aki ta kuminsá nos por traha kuné. Nos sa ku e hopi bia enkuesta no ta e método di mas preferí pa tur hende, pero nos ta gradisí esunnan ku te ku awor a kompletá esaki i a duna un tiki di nan tempu i esfuerso pa por yuda nos ku e ku e informashon. E survey aki lo keda un tempu mas online, e ta disponibel riba nos website. Nos ta hasiendo uso aktualmente di un pop-up. Nos ta haña diariamente hopi bishitante riba nos website, dus na momento ku bo habri e página bo ta haña bo ku e pop-up. Bo klik riba dje bo por yega na e link di e survey. E ta disponibel riba Facebook y tambe recientemente nos a manda nos ultimo newsletter, unda cu e link atrobe pa e survey ta inclui. Dus nos ta pidi tur persona cu ainda falta pa yena esaki, por fabor, duna nos un poco di bo tempo pa por completa e survey. E ta dura mas o menos 4 pa 5 minuut pa yena esaki. E survey no ta largo, pero tin algun pregunta cu ta rekeri di input. Ultimamente tin hopi reclamo pa e ploegnan cu no ta cortando mata y yerbanan den e area pa haci limpi, segun Marlon Cruz di DOW pa e mantencion di Aruba. E trabounan ta parti entre Serlimar como tambe DOW. Ademas, el a agrega cu di berdad tin keho, pero lo lo reuni cu Serlimar pa wak con DOW por yuda nan. Akinan nos tin cu menciona cu nos tin Aruba reparti den Serlimar y DOW con nos ta mantenele. Serlimar tin su ploegnan, DOW tin su ploegnan y nos tin Bureau City Inspector cu ta remedia e puntonan di urgencia. Di DOW nos tin tin cu menciona cu nos a pasa poco temponan dificil, pero nos a cambia nos sistema di traha. Nos ta documenta y registra tur nos trabounan cu ta haci y por fin nos a cuminsa wak fruta na djele. Pero Serlimar nos a bin ripara pasobra ta basta keho manera cu ta dunando okinan y caba check caba meta y e areanan aki di Dakota, Madiki, Madiki Kavel, Noord, Tarabana no ta cay di esun di DOW, nan ta di Serlimar. Anto e ekipo informa mi cu nan a detecta esaki caba y nos ta berdad nos a ricibi basta keho den ultimo tempo aki y nos ta bay yama reunion cu Serlimar pa wak unda nos por yuda nan pa con nos por yuda otro pa e trabou aki wor haci. Pero tin cu menciona cu e ruta aki ta haciendo hopi cori, por ehemplo si wak di cu e Green Corridor ta mantene di nan ruta pa bay direccion di Rotonde Drive-In, tur mañana ta ser limpi y tur atardi ta shushi bek. E ruta, e transporte di shushi na un manera no responsabel ta causa cu shushi ta bula bay den e matanan. Y esei a tres cune cu awor aki nan nos ta buscando un palabracion tambe cu e manehadornan di Green Corridor pa expande nan right of way sin gasto of duna nos e oportunidad pasobra na e momento cu nan ta haci nan right of way limpi pero e mati cuihi mata net pafo di nan right of way cu tin tur e plastic nan ta bolbe pega y ora nos ta drenta piki nan pa bo tin un miho bista. Esei ta con cu nos tin cu palabra y no ta solamente DW, Serlimar y Green Corridor y Waterfalls Boulevard tin mas trabou di mantene Aruba limpi, pero como ciudadano cu bo ta transporta shushi tape cu lona marele pa e esaki no bula bay y pega den mon diren cu ta duna nos mas dolor di cabes. Ta nos tin cu traha hunto nos tur bichele. E Universidad di Aruba ta den proceso pa amplia facilidadnan pa crea mas espacio pa studiantenan di universidad. Aki ta trata di un edificio cu a cuminsa construi desde 2022 caba y den siman di 20 di mei ta inaugura e edificio aki. Patrick Arens, Business Director na Universidad di Aruba, ta elabora mas riba e proyecto aki. Cu placa di European Development Fund nos por a amplia nos facilidadnan y esaki a tuma lugar for di, laga nos bisa, fin di 2022. Fin di luna aki nos ta bay haya e edificio, nos ta cuminsa pone e mueblesnan den dje y den e siman di 20 di mei e ta bay habri oficialmente cu hende di Europese Unie, ministersnan di Aruba. Dus nos ta bay invita prensa y pueblo di Aruba pa bin wak con nos ta bezig pa amplia nos facilidadnan y con nos por welcome e studiante cu ta bin otro aña den un Universidad di Aruba cu ta mas grandi, mas bunita. Falta un tiki trabou ainda, pero ora ta cla, echt macana rond caba e ta hopi nice. Nos tin cuater classroom extra den dje. Nos ta bay ofrece nos studiantenan mas study rooms indoor, pasobra awor cu si bo ta cana rond na universidad, bo ta wak hende cu ta sinti pafo. Ta nice, pero toch ora e luna ta e luna mas calor, ta nice si bo tin mas espacio paden. Nos ta bay haci nos biblioteca cu ta bay den edificio nobo. Y ja, echt un paar di facilidadnan cu nos ta falta ainda. Y e next steps ta cu nos ta bay cambia e dos classrooms akinan. Nos ta bay traha un laboratory pa nos studia di Sustainability Island Studies, cu echt falta un laboratorio. E laboratorio pa research y pa teaching tambe. Y durante e zomer akinan nos ta planea tambe pa renoba nos dak di La Salle building tambe. Dus ja, tin hopi andando, pero cuminsa cu e aña academico nobo, nos ta spera cu mayoria di trabou ta cla y nos kier welcome tur studiantenan, e current nan y esun nobo den nos edificio nobo y den un universidad cu ta mas grandi, mas bunita y cla pa e futuro. Y televidente, abo ta corda e pelicula clasico titula Grease? Cas di Cultura den un conferencia di prensa ta anuncia cu a ricibi licencia pa e obra teatral aki. Pues, pa e show aki, Cas di Cultura ta buscando talentonan local pa haci parti di e obra aki, na unda e show lo tuma lugar den luna di december 2024. Abo ta un persona cu gusta baila, canta, como tambe actua, inscribi awe mes y forma parti di e elenco di Grease. Een nieuwe, snellere motor, dat maakt al een heel verschil. Vertel man toe, vertel man. Awe, nos ta hopi orguyoso pa anuncia e programa di participacion di Cas di Cultura pa 2024. Ya caba, si bo ta volg nos Facebook, Instagram y TikTok, bo lo por a wak kico nos tin pendiente pa aña aki, cu ta hopi interesante, vooral pa e demografica hoben. Na prome lugar, nos ta hopi honra di por bisa cu nos tin e musical Grease. Cas di Cultura por a gana licencia pa esaki pa produci cu talento netamente local. Kico nos ta bay haci? E luna aki di maart, lo tambe tin audicionnan dia 23 y 24 di maart. Anto, e horario nos por mustra bo na nos Facebook page pa bo tambe inscribi. Mas pronto bo inscribi, mas hopi chance bo tin pa por rehearse na bo cas, locual bo bay wordo manda. Tambe wordo pidi pa tur hende prepara dos cancion y un monologo. Nos lo manda mas, pues lo por tin escogencia. Kico mas, nos ta pidi edad di 5 aña bay ariba, tin 16 rol pa parti, 6 homber, 6 muher, y tin eigenlijk un rol so pa hende grandi, dos rol pa hende grandi. E obra aki practicamente ta un obra cu el a wordo presenta den un forma di pelicula. Nos tur ta corda John Travolta, Olivia Newton-John, en feliz memoria. Pero nos tur ta corda cantica ainda. Y esey nos kier trece dilanti di un manera di un bachi nobo, mas cu ta wordo presenta den diferente pais, ta mundialmente conoci, wordo presenta como, ban bisa, parti di teatro, nos kier pone nos toke rubiano na dje. Y esey tambe nos ta haciendo full na ingles, ya cu e licencia ya caba ta pidi pa nos haci na ingles, pero tambe nos kier pone manera bisa un tiki di e toke, ban bisa den paricaminda, e toke rubiano. So nos kier pa loke ta musical Grease aki, tin manera bisa ambiente, esfera rubiano. Dus p'esey mi ta pidi tur cu kier haci audicion, cu ta desea di ta parti di e musical, con ta bisa musical di aña aki, ban bisa cu ta bay bira un fenomeno total, pa tambe pensa riba loke ta e personalidad di bo persona. Dus si bo kier participa, pensa tambe con un Sandy Rubiano lo ta, con un Danny Rubiano lo ta. Dus trece tambe e toke, e parti di bo cultura, parti di bo, bo esencia di bo mes. Esey pa nos ta hopi importante, bo trece esey. Pasobra loke ta Sandy, Danny, tur otro rol, bo por wak riba YouTube, tin diferente version di Grease, pero nos kier wak abo, mas tanto abo. I will be the vocal coach in this wonderful project. My job will be to rehearse the songs with the singers and to enhance their vocal abilities. Of course, they need some guidance on technique, on presentation, on pitch, and I'm sure there'll be some vocal challenges for them, and I'm there for them to guide them and to help them out. Of course, we're also looking for singers who are dedicated, who are willing to to learn and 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 to to grow. Yeah? We have a couple of months, so don't be shy and think, well, maybe it's too difficult for me. That's why you have to do an audition and and we can see if we can mold you into one of the characters. Ok, pa e aktuashon ku boso a ku a kaba di wòrdu menshoná, ku e kanto ta bai tin, boso tin ku prepará algu. Pa baile, mi ta bai hasi un tiki mas shel pa boso. Boso ta bin, nos ta bai have fun den e studio. Kiko mi ke wak ta atitut, mi ke wak karakter, mi ke wak ku kon bo ta ekspresá ku e baile. Dus esei nos ta bai focus riba. Dus bo no ku prepará nada, anto e ora ei nos ta bai di e nan nos ta bai wak ku nos ta sigui, nos ta bai selektá un grupo, anto pa nos sigui traha riba e musical. Y televidente prome cu nos conclui cu Mainta Informativo nos ta pasa pa Ivan pa duna nos locual ta trata e situacion di tempo pa awe djaluna djesun di mart. Medio ta informá nos awe djaluna djesun di mart, pronóstiko di nos tempu pa awe ta keda parsialmente nublá, generalmente seko den oranan di mardugá pa mainta. Por tin un tiki yobida aki aya, pero esei ta masha nada mes. Biento ta moderá, duru for di direkshon pariba ku forsa variá ku ta varia entre 33 ku 45 kilometer pa ora i por spera ku por tin ráfaga di biento ku por bai te ku 60 kilometer pa ora. E situashon general, Ekstenshon di un área di preshon haltu riba Laman Atlántiko ketu bai ta dominando e tempu den nos region, manteniendo esaki generalmente seko. Durante dia di awe nos ta bai tin basta nubia pasando rònt den nos region, sin embargo no ta spera yobida di importansia. Pa loke ta informashon di stòf di Sahara, p'e dianan aki ta generalmente no tin muchu molèster, Pero sigur na esnan ku tin ku ta sensasivo pa stòf lo por sinti su efekto. Por fabor tuma prekoushon. Kondishon di laman na e kosta zùit ta trankil te moderá, ku olanan entre dos pa tres pia. Na e kosta pabou for di hotèlnan chikito te rònt di Westpunt, laman ta generalmente moderá ku olanan entre kuater ku seis pia. Tin un aviso di alerta pa operadornan pa operadornan di navegashon chikito pa nabegá ku koutela, spesialmente den e áreanan pabou rònt di Westpunt i tambe riba Lama Grandi. Solo ta baha awe djaluna seis or i sinkuenta i ta sali bèk maña mainta seis or i kuarenta i nuebe. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos bishitantenan ya ta seka nos ku nos promé tópiko. Nos ta kombersá djis aki rato ora nos mainta kontinuá. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. Creando conexion. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata reglá. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Aswin tempu a bira moderno. Awendia, Onderlinge Hulp tin por ehèmpel un portal online kaminda bo por manehá bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina, bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. I nos ta bek den nos mainta. Danki pa ta huntu ku nos. Di manera semper nos ta kla pa duna bo hopi informashon i ku energia positivo. Ku poder di Papa Dios awe nos tur ta bai pasa dor di e dia felis i kontentu manera semper. Anto huntu ku nos nos ta bai kombersá ku esnan ku ta bai kuida bo maskota, e miembronan mi tin di famia, ora ku kisas bo tin un biahe pa hasi, bo ke bai ku fakansi, anto bo no tin ken pa wak pa nan. Awel awor nos skucha di un servisio ku pet sittersnan ta yuda bo i duna bo. So hopi bes ora bo bai ku fakansi bo ta pensa, ken ta esun ku ta bai keda kuida e maskota? Pasobra no ta tur ora bo biaha ku maskota, esunnan ku por, dichoso, pero no ta tur ora. Anto nos mester un hende ku nos ta konfia i ku ta duna e amor i kariño tambe. Anto awe nos ta kombersá ku esnan ku ta duna nos un servisio úniko i nos ke sa un tiki mas di bosonan. Bon dia, Xiomara. Danki pa e invitashon. Wel, nos ta Pet Sitters Aruba. Mi a kuminsá ku Pet Sitters Aruba dos aña pasá. Sintá den sofá, pensando ariba kiko mi ta bai hasi ku mi maskotanan dor ku nos tambe ta supos bai biaha. I nos a bin ku e idea ku Pet Sitters Aruba ta kuida maskotanan na na kas. Esaki a start ariba Facebook i di promé dia nos a haya kliente i nos no a stop desde e day one. Nos servisio ta eigenlijk kompará ku e otronan diferente. Nos ta bai bo kas, anto nos ta hasi e orenanan tur e servisio rondom e kuido. Nos ta duna kuminda, awa, zòrg pa e lugá ta nètjes i limpi. Anto make sure ku bo sa ku bo maskota ta trankilo i bon durante temporada ku bo ta bai fakansi. Kon boso ta hasiel? Paso tin maskotanan ku ta hopi protective i si nan nunka wak bo, nan no konosé bo. Kon fásil o difísil esaki ta pa bo drenta ora e kas, bo sta duna e servisio na e kas, lógikamente esaki ta esaki ta mas kómodo tambe pa pa hopi bo sa esnan ku ta doño di maskota no kier hopi bes saka nan maskota pafó di kas. Kon boso ta logra esaki? Nos tin ful un proseso, e ta un intake process. Na e momento ku nan ta tuma kontakto ku nos, souiso nos ta bai hasi pregunta, puntra ki tipo di maskota nan ta, kuantu nan ta, kon nan rutina ta. Anto a base di informashon einana nos ta bai hasi un meet and greet. E meet and greet ta pa nos por konosé e maskota, nan environment i tambe e doñonan. Anto di einana nos ta hasi un, bo bisa, e plan van aanpak. Mayoria biaha un biaha ta sufisiente pa bai. Nan ta hole nos, esei ta hopi importante, nan ta haña nos holó. I despues di esei nos ta haya akseso na e kas ora ku e persona bai fakansi nos ta bai kuminsá e servisio, nos no ta haya niun problema. Tin sierto rasanan di kachó ku ta ta nesesario pa bai mas ku un biaha. Por ehèmpel e rasanan mas grandi ku ta mas protective, esakinan ta fila òf bo tin burbul i kane gorso tambe ku nos ta nos tin servisio p'ele. I e ora einan nos tin por ehèmpel dianan speshal ku nos ta bai pa nos por Yuda den e rutina di duna kuminda. Esei ta un bond ku nos ta krea ku e maskotanan pa ora nan ora nos bai nan ta kustumá kaba ku nos. Dus nos tin nos prosesonan dependé di e rasa di e kachó i dependé di e kachó mes òf pushi òf paharito, e bèrdat no ta hasi nada, pero e mas tantu e kachó i e pushinan nos ta nos tini komo kliente. Pero manera bo a menciona esaki tin cu tuma lugar prome cu nan bay. Kimen bo tin cu plania, bo tin cu yama di antemano, bosonan tin cu bin pa e mascota custumbra cu bosonan. Pero sa a boso a baha yele den e dos añanan aki cu tin mascota cu tog na caminda ta manera bira manera poco aggressive of so, ta bisa ey paki bo ta bin mi cas hopi? Si, agresivo no, pero hopi alerto si. Tin mascota cu mi no ta wak mes durante di e servicio. Nan ta sconde, esei ta mayoria bia pushi. Pero bo tin e cachonnan cu ta mustra bo cu nan no ta contento cu nan ta cu bo tei. Pero semper tin un periodo di custumber, mi ta bisa. Ta dura tres dia pa nan por custuma cu nos. Despues di tres dia ei Maria biaha, nan ta nos, nos ta nan best friend. Pasobra nan ta e, nos ta e uniconan cu ta bay duna nan cuminda y nan ta realisa. Despues di tres dia tin un realisashon van ok, anos ta esunnan ku ta bin duna nan kuminda, dus nos tin ku mester ta un tiki mas keto. Pa kachónan hopi difísil, e por dura dos siman, e mayoria biaha dos siman ta e periodo di fakansi. Dus nèt ora nos a kaba di kustumá ku otro, ora nos servisio ta stòp. Pero nos no ta mak mei ku tin kachónan hopi agresivo i p'esei tambe e meet and greet ta importante. Pasobra ta e dia einan nos ta bai monitor pa wak si inderdat nos por Socialisa ke kachó of no. Dus te ku awo nos a haña dos kliente solamente ku nos mester a bisa ku nos no por duna servisio dor ku e kachónan ta ta den un situashon ku nos sa ku si nos bai drenta nos ta bai tin peliger. I hopi bes ta mas di un kachó e ora? Mayoria biaha tin ta makan ku kachó grandi, pasobra nan ta esunnan ku ta kousa mas daño. Bo tin kachó chikito tambe ku ta un tiki falso, pasobra nan ta bin yap na bo pia, pero nan no ta bai manda bo hospital. Pero nos tin nos maneranan pa atendé ku nan. Pero mayoria biaha tin ta ber ku kachónan ku mi ta bisa ku no ta sosialisá. Dus bo ta haya bo ku kachónan ku ta den cage, ku no ta sali for di cage, òf ku otro hendenan no ta drenta den nan lugá. Dus nan no ta kustumá ku hendenan ta bin bishita na kas. Of bin serka nan. Dus ora bo ta haña kachónan ku ta un tiki asosial, ku ta mas bien protehá nan doño i nan lugá, nan kurá, nan kas. Dus hopi difísil nos por bai drenta si bo ta haña bo den un kas asina. I te ku awor nos no a mak mi dos biaha solamente, dus te ku awor nos a mak mi mayoria biaha e kachónan ta hopi sosial. Dus nos ta wak e parti bunita tambe di e kuido di maskota den e field akinan. Di bèrdat, i ora ku mi a wak ku boso anda duna e servisio, mi di, No, mi mester sa di esaki. I mi ta sigur e ta un alivio pa hopi di esnan ku hopi bes ke bai afó òf tin fakansia, anto konstantemente kada aña bo ta haya problema ken ta esun ku ta bin duna e maskotanan kuminda. I kòrda, tin hende ta bisa bo, Si, ta bon, pero por ta un dos dia nan ta lubidá, anto bes aki ta bira malu. Nos, nan no por keda sin kome. I bo mester tin un hende ku ta sigur ku ta bai hasi e trabou kinan, pero ku bosonan Esaki ta sigur. Awor, esei ta pregunta tambe ta bin. Nan tin ku laga e kantidat di kuminda pa bosonan kla òf nan den dado kaso nan bisa boso a sekaba si bosonan por yuda ku esaki. Tur esei ta posibilidatnan? Sí, nos ta bai, eigenlijk nos ta bai di extra mile semper pa klientenan. Nos ta sera un manera un kind of un bond, no, un trust. Nos tin eigenlijk nos ta midi e temporada, nos ta bisa nan oké zorg pa e Temporada ei tin kuminda, souiso nos tin akseso na awa, pero tambe ora ku tin sierto kasonan ku el a lubidá di kumpra kuminda òf ku e kuminda a kaba, nos ta tuma e ora einan na oportunidat pa bisa oke, nos ta bai kumpra e kuminda, nos ta pone e resibo, nos ta manda un screenshot, anto ora einan por pa paga e suma ku nos a kumpra. Den dado kaso si boso wak e maskota bira malu, se tambe ora boso ta yuda nan ku nela? Si, un di e requirementsnan ta pa duna nos informashon di unda e ta inskribí, na kua veterinario e ta inskribí. Anto nos ta, mayoria biaha nan ta pone e bukinan serka, pero asina ku nos ta ripará ku tin algo robes òf algo ku ta bayendo fout, nos servisio tambe ta inkluí ku nos ta bai hiba e ora enanan e maskota veterinario òf at least yama si ta unu grandi, pasobra mi tin kachónan ku ta hopi grandi, ku no ta zomaar bo ta yega pone den outo. Dus esei ta un di e rekisitonan eigenlijk pa ora di bai vakansi, pa make sure ku tur e papelnan ta kla i ku nos ta na altura di unda e veterinario ta pa asina nos por hiba nan. Awor prome ku e parti final tin ku yama di antemano, esei ta un di e rekisitonan. Kuantu tempu di antemano? Minimo nos ta pone minimo dos siman, pero nos ta drentando den un periodo hopi druk. Nos ta kuminsá eigenlijk di awor kaba di aprel te ku sèptèmber. Tin hopi dianan y hopi long weekend. Anto mi ta bisa preferibel un siman, sorry, un luna prome cu bo bay vakantie, book. Mi tin ya cliente cu a book pa december caba aña aki. Nos ta nata clientenan cu tur aña ta bay vakantie y a caba nan sa nos tipo di servicio. Pero si bo ta nobo pa nos servicio, un luna preferibel pasobra ta bay tin dianan cu nos mester plania pa conoce. Nos mester ta tuma un extra stap. Pero mi ta haya casonan di echt last minute. Por ehempel, Miami ta bay biaha, bo por yuda mi? Paso personanan cu ta suppose yuda nan a cancela. Dus tin hopi situacionnan cu nos por deal cune, pero si ta book up on time, e ora ey nos tin mas speling tambe pa yuda mas hopi hende. Ok, fantastico. Awo, unda tur por haya bo? Ama haya bo via di Facebook, by the way. Bo ta pone pet sitter, bo ta haya tur informacion. E nan tin posibilidad pa bo inboxen, pero tambe ta bay di biaha riba nan WhatsApp. Ke men esaki ta e posibilidat of tin number tambe ku por yama? Nos number di telefon ta 5691865. Bo ta haya tur informashon ariba nos Facebook page of Instagram. Nos tin nos website tambe petsittersaruba dot com. Pero si bo ta manda nos un WhatsApp ariba nos ta manda tur informashon di nos prijsnan pa dia, Kiko ta inkluí den e servisio i kon nos ta por sigui e proseso di booking? Te ku ora nos mester Pero kuminsá? tur tin ku pasa na kas, dus no ku ta hiba na ningun kaminda na kas? No, nos servisio ta puramente na kas. Nos tin e klientenan mayoria bia tin hopi kachó òf hopi pushi òf diferente ansiedat ku nos ta ripará den e maskota, pero nos no ta board, dus nos no tin e hotel òf e daycare ainda. Por ta den futuro si nos ta bai den e direkshon, pero awor aki nan nos ta wak e nesesidat mas grandi Cu ta take care, taking care di e petsnan na cas mes. Bon kier un cacho extra? No, no, no por traha mi cuanto cacho mi tin. Mi haya libro rato di Noe. No, pero hopi hopi leuk boso servicio. Di berdad un tremendo servicio. Ora mi a wak mi di hopi hende boso lo yuda y ta un alivio pasobra ta echt un problema ora cu bo ta ami ta considera mi cacho miembro di famia. Ke mi no ta laga ken cu ta cunele menos ainda ora bo no ta ey. Hopi hopi danki, exito tambe pa asina aki nos por sigui conta cu boso servicio. Den futuro mi ta bay bolbe invita nan, por ta nos ta hasta bay cu nan wak con nan ta haci intake. Anto con e cacho ta custumbra of e pusha cu nan y despues nos tambe ta bay duna nan cuminda hunto cu nan. Nos ta e planiele. Pero pa ora aki Jana, awe ta dia no. Tur djaluna mi ta scucha hende bisa awe si mi ta cuminsa come healthy, awe si mi ta cuminsa haci actividad fisico, awel no laga awe pasa bay. Anto nos ta bay presenta pa nos colega den fitness cu ta Rosetta, cu por cierto e tin full un programa p'e temporada aki nan tambe prepara pa boso, bo por haya riba Facebook tambe Rosetta Martinez. Pero bao awe recomendacion pa abo tambe haci actividad fisico. Welkom na un otro seccion di Movishon. Ami ta Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching. Mi ta situa na Dakota Shopping Paradise y awe mi ta akinan pa siña bosonan algun ehercicio simpel pa stretching. Yes, pasobra hopi biaha ora nos lanta mahinta E kurpa ta un poko, bo sa, un tiki stijf, por ta bo no tin dje tantu energia, pero kon nos ta bai stretch? Pasobra ya ta, nos no tin muchu tempu mainta, right? Wel, mi ta bai siña bosan algun steps hopi, hopi, hopi easy ku bo por hasi riba pia mes. So bo no tin ku bai abou. Promé kos ku bo ta hasi ta ora ku bo lanta for riba bo kama, no lanta di gòlpi. Esei ta promé kos kaba. Ora ku bo lanta, tuma tempu un ratu, hala rosea, acknowledge ku bo lanta. Yes, hala rosea, relax. Bin ku bo pianan huntu, lanta riba kama, sinta. Anto ora ku bo lanta for riba bo kama, nos ta bai para. Si bo ta sinta, bo ta lanta para. Yes, i nos ta bai abou. Ora ku bo bai abou, no bai di gòlpi, sino bo ta bai promé ku bo mannan ariba, hala rosea den. I nos ta exhale, bo ta bai abou ke man. Poko poko pega ku bo pia, bai abou. Si bo ta yega akinan, ta ta hopi bon, no worry ke esei. Si bo por bai un tiki mas abon, abou, bo ta bai un tiki mas abou. I bo ta keda un ratu i bo ta hasi algun pulses, uno, dos, tres, kuater, slow, no purá, and hold. I despues bin bek ariba. Poko poko, yes, serka di bo kurpa ke brasa, ke mannan, ya, i bo bo ta bai ku bo skouder patras. I nos ta bai roll patras, dos, tres, kuatro, sinku, seis, shete i ocho. Bai atrobe abou, konta, uno, dos, Tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho. Si ta akinan bo por yega, great. Si bo por bay mas abou, yes, wante un rato y pauses. Cuatro, tres, dos, uno. Anto despues bin bek ariba, e mannan pega cu bo curpa poco poco, bin bek ariba y nos ta bole roll. Tres, cuatro, cinco, Seis, shete i ocho. Yes, esaki bo por ripitié mas biaha. Bo ta bai abou, bin bek ariba, roll e shouldersnan. Despues bo ta ripitié anto asina bo por hasiel e kantidat di bia ku bo ke i bo tin un stretching asina promé ku bo bai bai sali òf bai traha, por ehèmpel. Ok, danki pa sintonisá nos awe i mi ta wak bo pa e next time. Danki Rosetna pa e informacion y nos ta bay continua cu nos programa y nos invitadonan pa awe. Nos ta den e siman di preparacion pa loke ta celebracion di nos Dia Nacional cu ta cay e aña aki riba un djaluna. Y manera cu nos a comenta siman pasa, La Fama tambe tin su actividad na Savaneta. Hunto cu mi ora bo papia di Savaneta, bo no pensa, bo cuminsa pensa riba nos amigo Norman. Con ta Norman? Feliz dia, Ivan. Feliz dia, bon bini den e programa y tambe na Daniel. Brandon. Brandon, Brandon. Sa bo mi sali cu Daniel. Brandon, con ta Brandon? Bon danki, bon Bon dia, bon bini den e programa tambe. Masha danki. Semper boso ta apoya. Tur actividad cu tin na Savaneta, un pabien un biaha mas na e empuje cu abo, bo team ta haciendo esaki tremendo. No, danki. Sigur na Sabaneta nos ta bai ta celebrando e Himno di Bandera. Di nos como fundacion nos ta opta pa no organisa un evento nos mes. Nos ta prefera di duna sosten na otronan cu si ta celebrando. Bon idea. Den ta existente caba no bai crea mas cos. Exacto. Pa bisa hopi lihe, bijvoorbeeld bo tin scola, aki mi pasa como promocion. No cu nos ta parti di e organisacion, pero Colegio Sagrado Corazon tin un bonita evento dia diescinco di maart, cu ta mas den scol mes. E muchanan ta bay presentacion di e parti Himno di Bandera y tin hopi cuminda, stand, asina. Y Centro di Bario di Sabaneta tambe ta activo, e mesun dia, dia diesocho. Nan tin di diesdos or pa seis or, nan actividadnan, nan tin nan weganan. Nan tambe tin bazar y hopi cuminda y nan tin mas tipico. Ke bo ta haya tipico pega saya, otro tipiconan. Dor la fama si, nos in fundacion ta un poco involucra den sentido cu nan a pidi nos un ayudo den sentido di networking, yuda cu organisacion di sponsor of esaki cosnan chikito cu nos por yuda. Enton sigur nos ta ahí pa yuda tur. Venecia ta conta pa tur organisacion na Sabaneta, semper nos ta ahí pa duna un man, pero den e caso specifico aki nos a haya un peticion di La Fama mes, di si no tin un directiva nobo awor tambe ta bon pa Brandon por ta por splica, pero nos ta ahí pa yuda. Den e caso ey tin algo basta grandi andando pa diesocho di maart riba Feria di La Fama, mi ta kere Brandon ta bay splica. Mi a conversa cu Vanessa siman pasa di parti di Centro di Bario, nan ta campeon candela tin. Awor tende cu La Fama tambe tin, ke men Sabaneta ta por la goma. E bon ta cu nan ta bani otro, no? Sí. Mi ta kere hopi hende ta bai tur dos actividad. So, bo ta bai pariba, bo ta bin bek pa bou un rato, nos ta hopi cerca di otro. Entonces mi ta kere nos ta complementa otro. Tin tipico y pa bou tin otro entretenimiento cu algun rato nos ta bay menciona. Nan ta full diferente, pero mi ta kere tur dos ta hopi interesante pa tin un intercambio eynan, no? No, mi ta sinti cu aña aki e celebracion di nos Dia Nacional ta bay bira un celebracion grandi, no solamente pa Sabaneta so, pero pa henter Aruba. Diferente organisacionnan yega cerca nos y nan tur tin cosnan grandi. Ke men e ta bay bira un celebracion cu ta drenta auto mainta, dal bo sunblock, bo sombré grandi y sali pa bo paranda pa bo pasa na tur un tiki y gosa di tur locual nan tin. Ban combersa cu Brandon. Sí, ya, manera Norman a bisa, La Fama tin bestuur nobo, cual ami mes ta miembro di dje, ami ta comisario. Dor di esei e konekshonnan no ta mes grandi ku nos lo deseá, anto p'esei nos a yama fundashon aden pa yuda nos. Sí, hendenan ku mas eksperensia. Sí, sí, Norbernan tin añas aden, i kasi bo ta bisa nan ta hendenan bakiá kaba den kon aki. Korekto. Nos ta yama e profeshonalnan e ora pa yuda nos. Anto ya, manera Norman bisa e dia nos lo tin un dia largu. Nos lo ta kuminsando di dies ora di mainta ku weganan popular pa muchanan di diferente kategoria. Cual Ibisa lo ta yudando nos kesey, nan ta facilita e programa con e lo bay e weganan popular, pesey ainda e muchanan por ser nan grupo di ocho, e ta bira mescon team y nan por participa e dia ey. Anto nos lo tin dos cabay pa muchanan chikito, claro, so hende por core riba dje, so hende grandi nos ta un poco mas pisa ke calor, nos no ke Pony, pony nan. Nos no ke caba ke e pober bestia nan, nos ta prefera tene e mucha chikitonan. Anto nos lo tin un dia yená ku programa di lokual ta músika. Nos ta kuminsá ku Givion Besseling, ku ta un finalista di e Festival di un Kanto di Festival di un Manera. Kanto, korekto. Nos lo tin The Boys Dem, Kaha di Orgel i Pasera, e famoso brass band di Savaneta. Oh, ya, Oh, te mabigé kampion, e kampion. t-shirt. Sí. Nan ta ei trobe, no? Sí, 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 Nan a, campeón. nan a sali carna, temporada di carnaval, nan a bula frustro y awor nan ta sigui bai y nan lo ta cu nos e dia ey tambe. Hopi bon. Pa locual ta e hende grandinan, nos tin mesanan di dominó cu nan lo por hunga par di wega amistoso e dia ey tambe. Anto pa locual ta e parti mas importante cu e hendenan ta warda pa scucha ta e cushina, cual nos lo tin calcó stobá, nos lo tin croquet di calcó, sopi di carni, lo tin cabrito tambe y mas cu claro bar no lo por ta faya cu lo ta bon surti. Tene tene cushina autentico Sabaneta. Sí, nos ta un districto di Lamá conoci pa piscadornan y cunukeronan y p'esey criadnan criadornan di bes y p'esey nos cushina tambe ta refleha esey. Esaki lo bira bo prome proyecto como bestuur nobo cu bo ta haciendo? Sí, esaki lo ta e prome evento pa locual ta e bestuur nobo cu a keda nos a bira oficial na januari. I anto awoki sa ke lo ta bira nos prome evento. Kiko motiva bo pa drenta hasi esaki komo un hoben? Ya, mi ta un, manera mi ta gusta bisa, nos nos famia ta gusta bisa, nos ta yu di Savaneta. Mi famianan semper ta hopi aktivo den Savaneta. Pa kasualidat, mi mes, mi famianan mes no ta kòrda e fecha, pero Norman nan a logra haya sa ku mi defuntu bisawelo ta promé persona ku organisá karnaval den Savaneta. Dus mi famianan semper ta aktivo den e komunidat di Savaneta. Pa San Juan nos ta organisá selebrashonnan ku di famia anto ku bario, distrikto semper ta invitá. Dus E ta algo como echt lanta den di mi grandinan, di wanan ta activo den nos comunidad y mi a sigui den e pasonan ey. Mi, por cierto, mi bisabuelo tambe ta den pasado miembro di bestuur di La Fama, dus mi a sigui su stapnan. Manera mi familianan ta bisa, nan tin ora hopi di nan ta bisa cu mi ta preti wowo di mi defunto bisabuelo, so mi a sigui Mesco cu ne den locual ta cultura, que asina, entonces semper esey a atrae mi. Sigur sigur den parti di deporte La Fama tambe tabata grandi den su ero di futbol te awe. Y mi ta corda un di e deportenan tambe tabata hopi hunga na La Fama tabata bolas crioyo. Tambe ta un di e actividadnan cu semper lo ta bon pa trece nan bek pasobra e con aki ta keda trece nos hendenan bek hunto. Hopi bon. Norman bo aporte ta grandi. No, en berdad nos ta hopi contento di weta e desaroyo den Savaneta. La Fama ta un club hopi grandi, hopi aña existencia, riba ochenta aña. Nan tin un organisacion hopi grandi, nan ta participando den tur di e divisionnan di cu ta loke regarda futbol. Ora esei ta importante, ora bo tin un organisacion grandi, e organisacion mester support e mayornan, tur ta bay bin tambe den actividad. Ey caba bo tin un nucleo cu en principio bo tin un exito caba, pero vanzelf bo ta invita e region, no? De Sabaneta vecindario. Pero nos ta hopi contento y nos ke yuda wak otro clubnan tambe. Nos tin contact cu San Luis Deportivo tambe. San Luis. Cu a haci un comeback. Pero nan a cuminsa mas den e chikitonan prome. Dus nan tambe a forma un bestuur segun algun aña atras, corto, algun aña atras. Pero tambe ta biniendo bek. Dus asina bo ta haya hopi movishon, desaroyo deportivo ta bon pa muchanan. Nan ta bisa tene nan for di kaya ke asina. Ke men algo deportivo semper ta sano, no? Ke men mi ta sinti ku den Sabaneta nos ta logrando hopi bon koherensia di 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 traha huntu. Mi ku karnaval ta un éksito, m'a splika kon karnaval nos a traha ku tur hende di tur skina, di pa sùit pa nòrt, bo sa. Anto esei pa mi komo fundashon ta satisfakshon. Claro, Norman. Wak, e bario traha hunto, no? E trabou ku bo a bin ta hasiendo, laga nos pone, trese bida bek i ta resultando eksitoso. Otro organisashonnan tambe ta, ey, bo sa, ban aserká pa nos tin ayudo. Pasobra hopi hende lo tin gana di hasié, pero e durf di, bo sa, gasto, durf pa kon pa hinke den otro, si bo no tine, anto bo ta bisa, ok, lag'é para, anto e aña ta bai. Anto mirando con bo ta haciendo esaki awendia tremendo, e ta e ta motiva otronan pa ey ban yama un rato Norman kico e por conseha nos. Bo ta bo ta yega na metanan comun. Exacto. Si mi duna hopi cortico un ehemplo ta cu e brass band darmenta ta mester di drums no. Anto nos a haya algun set di drums fia for di Centro di Barrio Brasil. Pero papiando bek ku nan, anto nan tin e mesun meta ku nos tambe ke zorg pa muchanan bai siña e brass band, bai toka e asambeo. Anto e ora nos por yega na un interkambio unda Centro di Bario Brasil i Centro di Bario esa fundashon por yega na un interkambio unda ku konhuntamente nos ta bai siña e muchanan toka brass band. Entonces por ta un bia tin training pariba, un bia tin training pabou, pero hasié huntu, no keda separá. Kier bo so ta haci tur cos. Dus traha hunto ta e formula awendia pa refleha loke e comunidad eigenlijk ke pa bo refleha. Excelente. Y bo mes mirando loke bo ta haciendo mi ta sigur cu tin hopi mas cos na caminda despues di esaki. Si, pa mei nos tin un programa pa pa pendiente. Como cu ta di mama e tempo e weekend ey tambe nos ta planeando pa un sorto di family day. Pero con e ta bay ta full nos no ta sigur ainda, nos ta preparando esi y asina cu nos tene cla nos lo anuncia riba nos pagina di Facebook y tur canalnan available na nos, kisas nos lo pasa best e meneer pa esey. Pero si, La Fama ta, nos ta, e bestuur nobo ta purbando pa ta hopi mas proactivo, ta mas activo tambe den comunidad pa asina Nos por atraé muchanan mas tambe pa mas mucha por forma parti di nos fun. E inisiativa a bini di ken pa asina ki lanta un bestuur nobo pa pa pone bek pone La Fama bek riba pia? No ya nos tin un presidente señor Thijssen en Thijssen ta e presidente desde aña pasá. Anto den e miembronan mes di bestuur e bieu a sinti e nesesidat pa un carni nobo, sanger nobo, anto dje nan a. Mi tabata lider eigenlijk, mi a kuminsá na vakantie grandi, juli, komo lider di liga di U diesshete i djenan dor di traha kesinan e presidente a aserká ami i dos konosí mas di dje pa forma parti di bestuur i nos tin un miembro eksistente tambe kaba ku a keda. Anto djenan nos a forma e bestuur nobo i awoki e vishon ta pa lanta La Fama bèk na unda e ta ta, un La Fama fuerte. No, mi ta sinti den bo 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 bos, den bo energia ku bo ta transmitiendo ku bo tabata the right man on the right job. Tremendo, hopi éxito sigur pa esaki, ku Papa Dios duna bo iluminashon pa bo traha bo team i ku e team aki un team yòn ku ta trese kosnan nobo pa henter e bario di Sabaneta. Bo ta futuro presidente di fundashon, no? Fantástiko, mi ta mira. Anos a biba un temporada, no? Bueno, abo ta bo ta traha e kos, despues bo hala kita bai traha otro kos. Bo a wanta un poko kesei, bo a wanta un poko kesei. Mi ta yòn ku hopi tempu, pero no asina tantu tampoko. Exacto. Poco poco, poco poco, nos ta yega. Hopi great, Norman, tremendo. No, danki. Nos ta semper cu smaak pa traha pa comunidad, en particular Sabaneta. Semper nos por yuda otro, otro districto tambe. Mi ta hopi yamada tin biaha. Anto, bo sa intercambia ideanan, no? Dus cua esey nos ta yuda tambe, no? Pero ya, specificamente Fundacion awor a lanta pa Savaneta. No, mi ta imagina cu tin otro districtonan tambe ta tuma contacto pa Sí, so pa den asina ki haña algun informacion. Correcto, den e caso di verfmento cu a bira popular, tin hopi yamada di pafó di Savaneta cu nos tambe tin un cas antaño. Dus, Ok. dus ya, mi ke wak si den futuro por crea manera un plan nacional con pa yuda e otro districtonan cu nan casnan di antaño cu kisas tambe mester un verf. Tambe mester un ayuda. Pa yuda Mi ta yuda sinti mantené ku, esaki. ya, nos ta konsentrá riba Sabaneta, pero e ta algu ku ta tur distrikto tin kasnan ku ku tin hopi balor di Klaro. tradishonal ku meresé un ayuda, no? Hopi bon. Norman, hopi hopi danki. Sigur sigur na bo i na bo tambe. Bo ultimo mensahe, ultimo oportunidat pa asina ku bo invitá pasobra ta djis ei. Sí, sí. Promé ku tur nos ke gradisí nos partnernan, Fundashon Savaneta i sigur Ibisa ku ta yudando nos i nos sponsornan Otis ku Anmar i sigur e team di La Fama mes ku ta pushando e programa aki. I mi ke invitá pueblo en general pa sali Bin gosa di nos diesocho mart, ban selebr'é en grandi i sigur pasa na Veld di la Fama i gosa un tiki di lokual nos tin prepará pa públiko e dia ei. Hopi bon. Pabien. Danki. Djawo kaba i un tremendo selebrashon nashonal. Danki. Ku esaki nos ta bai den un un balans di bida i djis aki rato nos ta sigui ku mas di nos invitadonan pa e dia di awe. Djis nos ta bèk ku bo. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bai trece un tiki mas di informacion pero den locual ta bo sinti, e vista, e wowo, ora bo ta taste, e holó y ora bo ta touch. Shownan, esaki ta Tur locual ta, nos ta bay bek den e temanan anterior, bo cerebro, con e ta funciona. E vista, logicamente, den tur e ta un sentido, e luz cu ta centra su mes na e wowo y ta forma un imagen cu ta yega te na e retina. Awo, warda bon. Nos ta pensa den e parti di e muchanan ora nan ta ta bezig ta siñando of con nan ta e memoria, inteligencia, den tur e otro temanan. E parti mas principal ta cu un mucha ora e ta lesando, dor cu tin hopi letternan diferente, e imagen aki por ta cu un e ta lesando I dor ku su vista no ta rekonosé e imágen aki i outomátikamente ta kuminsá wak diferente palabranan i esei ta hasi ku e mucha no ta kustumá. Entonces kiko mi ke men ku esaki? Nos sintí ta asina fuerte ku nos tin un kapasidat ku nos wowo ta bira manera un kámara di di saka potrèt. Tur kos ku nos no wak outomátikamente nos ta kuminsá Tine i e ta bai den nos cerebro of e informacion ei ta bai straight straight na locual ta nos cerebro of na e memoria tambe. Tambe nos tin e parti di scuchamento, ora bo ta scucha, esei ta otro sinti, pero den e caso aki tambe ta hunga un rol un conectacion cu locual ta e vista, akinan, E wowo. Inclusive, Ora bo ta saka e pòrtrèt di imágen, bo ta skuchando, outomátikamente esaki ta bai den bo serebro. Imaginá e mucha ku ta siña den e forma visual i e ta siñando den e forma di lokual ta e horea. Tambe nos ta siña den lokual ta taste. Ora bo ta taste un dushi kos dushi i bo sa e sabor, asta esei bo ta identifiká. Inklusive e ta asina kapas ku bo serebro ta almasená esaki i por ta bo a pasa binti aña despues i bo a taste algo paresido i bo ta bisa, Hm, e ta parse mi tempo di mi wela ora mi tabata taste tal kos. Anto tur esaki ta un konektashon di lokual ta nos serebro. P'esei mi ta bisa bo ku e serebro ta asina bunita i tambe e holó, asta di rekonosé. Boso tabata sa ku via di holónan a yega di train traumanan grandi ku ta inklusive ora nan ta aserká nan mes na un holó espesífiko, nan ta haña un memoria di un trauma. I nos ta sigui ku e touchmento, e kapasidat ku nos tin pa touch, asina nos ta rekonosé, por ehèmpel, nos koi un un kualkier algu den nos man i nos sa kiko ta, pero nos no ta nos no ta envolve nos mes ku nele, i asina susesiva. Boso sa kon importante tur e sentidonan aki di nos serebro ta asina pa un mucha siña, un adulto siña, un mem e memoria ei ta hopi importante i e inteligensia tambe ku bai den adaptashon i kada dia siña un tiki mas. Un biaha mas danki na nos segmento Balans di Bida. Danki nos colega tambe, parti di nos mainta na caminda pa nos celebra diescinco aña tambe, esey ta nos segmentonan cu nos ta presenta pa bo. Diescinco aña shownan, april, cu Dios a poder nos ta celebra esaki, Memey di nos coleganan tur, nos tur hunto ta haci esaki. Union ta haci forsa y ora cu bo tin un team dinamico e ta mas cu un placer pa traha tur mainta pa bosonan. Anto mas cu un placer pa nos sigur ora cu nos ta haya bunita comentarionan. Anto awe nos tin un invitada special, Claudia ta hunto cu nos pa asina aki nos combersa un tiki di su buki cu e ta bay conta nos dicon el a skibi e buki aki, kico ta ta su inspiracion y kico e contenido special di e buki aki ta. Claudia bon dia, con a bay? Bon dia Xiomara, danki pa e oportunidad cu mi tin di por presenta mi buki. E si, ta un experiencia special ora bo por escribi bo historia. E ta un novela, pero e ta un biografia di mi. Con bin esaki a tuma lugar? Mi ta imagina cu awor nos si conoce pakico bo a scribi, kico ta e meta di esaki, Claudia. Si bo kier y ta sinti bo mas confortabel, Nos por switch tambe un rato na spañó. Sí, sí, ta mas fácil pa mi por expresá na mi idioma. Pero dor ku mi ta estima Aruba, mi kier kuminsá ku boso idioma. Well, eh, kiko a inspirá pa mi hasi e buki aki? O ke me inspiró para escribir este libro? Tú sabes que todos tenemos una historia que contar. Algunos una historia bonita, otros una historia no tan bonita. En este caso, yo quise escribir mi historia porque aunque tuve malas experiencias, tomé malas decisiones, eh, desaciertos de la vida, también, como dice la introducción del libro, el, el nombre del libro, volví a vivir, volver a vivir. O sea, llegó una etapa de mi vida donde creía que todo se había acabado, que no había esperanza, pero que pude ver esa luz, pude tomar mejores decisiones y empecé a volver a vivir. Uno de los subtítulos que dice el libro es que Dios de las ruinas puede construir palacios. Y pues contar mi historia me parece que puede inspirar no solamente a mujeres, sino también a hombres que puedan estar pasando por situaciones difíciles y que puedan tomar mejores decisiones. Y esto lo escribiste en español. Me sí, imagino, sí, está en español. Eh, los planes es para hacerlo también en inglés, pero comencé con español. ¿Dónde lo podemos conseguir este libro? Ahora aquí lo puedes conseguir en las librerías de Aruba como Bandor o Plaza Bookshop, también en, la, en el centro, en Frenos Gop y la librería Vida Plena de la Iglesia Odres Nuevos, donde me congrego. Y en la plataforma de Amazon también, digital. Ah, o lo quería puedes preguntar si estás digital también. Sí, en Amazon. Es fantástico, Claudia, que de una mala experiencia Uno aprende, uno sigue adelante, uno se levanta, pero que más aún quieres inspirar a otros, que no es el fin del mundo, sino comienzo de una nueva etapa, Claudia. Sí, muchas veces cuando nos encontramos en esa temporada donde todo pareciera oscuro, donde creemos que no hay salida, eh, es muy importante rodearnos de las personas correctas, de aquellas que nos van a impulsar a tomar mejores decisiones o a buscar esa salida. Entonces yo creo que un libro, algo que, que, alguien lo, lo vivió, alguien que pudo salir de ese lugar, va a ayudar, va a ayudar. Yo creo que esta generación que es tan vulnerable en sus emociones, que está tan carente de afecto, de amor, necesita leer cosas como estas. Para motivarlo, para salir adelante. Para motivarlos. Hasta ahorita te han salido también gente que viene, que lo ha leído y comparten contigo su experiencia, quizás hasta te piden consejo, un aliento. ¿Te ha pasado eso? Sí, una de las cosas que yo soy es consejera a nivel de iglesia y también a nivel eh, secular, porque pues me he dedicado a eso, a estudiar. Casi voy a terminar mi estudio de psicología de la universidad. Me vine muy joven a Aruba y no pude terminar mis estudios allá en Venezuela. Soy venezolana. Tengo 25 años viviendo aquí, pero me dediqué mucho a estudiar esta área de la psicología con coaching y esto pues obviamente también me ayudó, además de que pues soy cristiana y la palabra es algo que, que va transformando día a día tu corazón, tu manera de ver las cosas, eh, va cambiando, va cambiando todo. Y dando oportunidad, Claudio, pues porque es muy importante que cuando uno quizás esté ahí en ese, en ese lugar tan oscuro que tú hablaste, que quizás muchas veces la gente te da la espalda. La gente ya no quiere asociarte contigo, ya no, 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 no ves la salida, Claudia. Y eso es, a veces conduce también a depresiones, que es algo muy difícil de salir. Pero para no llegar a esa etapa, este libro habla de uno, te cuenta una historia, pero también los aprendizajes tuyos. Y quizás hasta la gente pueda asociarse con lo que está viviendo actualmente, los que nos están viendo, quizás han vivido esta historia, Claudia, y a través de tu historia tú los inspiras, tú le muestras que el camino no se acaba ahí. Y eso es importante que puedan conseguir tus libros en las librerías aquí en Aruba, pero también en Amazon, pero pueden platicar contigo dónde te pueden conseguir, Claudia, pueden acercarte. Sí, claro, yo siempre estoy dispuesta a ayudar en lo que están mis posibilidades. Eh, pueden llamarme a mi teléfono el 592-3141. Tengo mi lugar, mi oficina, donde siempre estoy aconsejando. Y realmente es, es muy gratificante poder dar una palabra que tal vez el problema no sea tan grande, pero nos cerramos tanto a ver las posibilidades que con una palabra, que con un buen consejo, puedes empezar a ver la vida diferente, puedes empezar a decir, ya va, espere, no, no se acabó aquí. Entonces, sí, me encanta hacer ese trabajo. Bonito trabajo, Claudia. En este momento, las que están viendo pueden llamarte después que salgas aquí de la entrevista, pueden visitarte, pueden quizás compartir su experiencia contigo. Y esto va a ser el único libro, hay más en la trayectoria para más adelante. Sí, realmente hace dos años, no estaba en mis planes escribir un libro. Hace dos años comencé con una amiga que me aconsejó para estudiar un curso de escritura. En el momento no me pareció tan interesante, pero después dije, bueno, está bien, voy a, hacer, voy a hacerlo porque me gusta estudiar. Y a la final lo terminé, fueron nueve meses con el pastor José Luis Navajo, un escritor español que le gusta hacer mucho novelas. Entonces él, en medio de las clases me decía, Claudia, no, no tires afuera el hecho de escribir un libro porque tienes madera para hacerlo. Entonces, por eso el año pasado comencé a hacerlo. Dije, bueno, ¿de qué puedo escribir? Que sea fácil. Yo le digo, bueno, lo más fácil es de mi vida porque la conozco a plenitud. Y lo voy a hacer de forma de novela porque a la gente le encanta esas historias de, novela, pero que lleven algo que edifique. Entonces, eh, así nació. Así nació en el mes de mayo del año pasado. Comencé a escribir, me fue muy fácil. Entonces, el hecho de que pudiera hacerlo y que se me diera fácil, yo dije, pues pudiera de repente dedicarme a hacer otro libro también. Así que tengo un amigo muy especial que es psicólogo, John Molina, y eh, él me dice, bueno, vamos a hacer un libro juntos. Y estamos escribiéndolo, llevamos ocho capítulos, así que posiblemente ese sea el próximo. El próximo ya está, ¿viste? De algo malo, yo digo siempre, algo bueno puede salir, pero es que uno tiene que querer también, tiene que aprender también para seguir adelante. Y eso fue una experiencia, no es una vida que uno vive allí más. Muchas gracias, Claudia. Te agradezco mucho de compartir tu libro y estamos pendientes para el próximo, para entrevistar a Claudia otra vez. Muchas gracias. Muchas gracias a ti. Bon, pa awor aki nos ta bai pa bon kos aki rato, nos tin mucho mas di nos invitadonan. Un djaluna ku bendishon, ku hendenan amazing manera Claudia ku ta konta nos di su eksperensia, pero pa nos tur wak ku nos tur tin maletanan di eksperensia. Pero esei ke men ku bo no por lastr'é bai kuné. Klaro ku si por. Bida ta un rato so. Ban bib'é bon. Aki rato nos ta bèk. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama sinku ocho kuatro, ochenta i ocho, ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Uy. Suffer the Lord. Awo boso nan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion pafó. Pruminga den kushina. Ok, mi ta manda un yegana di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, pruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un yegana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Monitor. Y nos ta back pa nos continua cu e programa. Prome cu nos continua cu nos entrevistado, nos tin, nos kier a participa esaki. Nos kier a manda palabra di profundo condolencia na presidente di FTA, señor Jose Figaroa, kende cu diadomingo ultimo a perde su querido papa. Dios dune forsa cu cu papa bay sosega den brasa di Señor y hopi forsa na famianan. Na bo tambe hopi condolencia señor Jose y di parti nos tur aki na Telearuba. Hunto cu nos, nos tin awe Sharin Geerman y tambe un placer di conversa cu Pastor Toti di Parokia Santa Filomena di Paradera. Sharin, si bo ta akinan ta pasobra cos bon tin. Bon dia Ivan, bon dia televidentenan di nos mañita. Kuminsá mi ta ku Pader Toti, anto riba kore kore manera semper. Anto Senda kaba nunka no? No. Manera bos tur sa, Pader Toti aña pasá a pidi mi si mi por yud'ele ku un fiesta pa rekoudá fondo pasobra pa Misa di Paradera, pero tambe pasobra Misa di Paradera ta kumpli 75 aña. Anto nan kier hacié den forma di un fiesta, pero al mismo tempo recorda fondo, paso misa di Paradera tin necesidad den renovacion. E nan mester verf, en fin, etcetera, y e ta un costo di ongeveer shen mil florin. Shen mil florin, ok. Anto e ora el a pidi mi aña pasá, m'a bis'el e pa todo di aña pasá mi ta druk pasobra mi ta tin Maria College y Black Tie ta ta hinana mes. E ora m'a bis'el nos ta lag'el e ora p'e aña aki. E ora Pader Toti a scoge diesun di mei. Di i bo mesa na Renaissance bo tin ku hasi reservashon trempan. Hopi tempran. Ke men na ougùstùs nos a hasi reservashon ku e ta bai tuma lugá dia diesun di mei, un dia promé ku Moederdag. Anto e ora e selebrashon ta dia diesun i di biaha nos ta dedik'é pa e mamanan Sí, e pasobra ora. Dios su or ta bati Bati. durante fiesta di mama ku ta Asina einan mes. mes. Oke, ora mi ke laga Pader Toti splika tur kos enkuanto di a misa. I despues si bo ta bin bek ku mi, mi ta splika kiko tin durante di anochi Sigur, sigur. di e fiesta. Pastor, bon bini ofisialmente un bia mas. Danki. Konta nos di e misa, pasobra hopi aña atras el a haña un touch up. Mi ta kòrda un kambio kompletamente den henter su altar ku te awe ta keda masha bunita mes. Kiko ta e siguiente proyekto ku bo tin? Nos a kabi skucha mester hasi mantenshon i renobashon. Masha danki Ivan i bon dia pa tur pueblo, pa e televidentenan di Tele Aruba. En berdad nos renobashon no solamente en konekshon ku 75 aña di eksistensia di parokia, aunke E ta apropiá pa selebrá. Pero mas importante, pa motibu ku nos misa tin mester di e renobashon. Ivan tabata einan, mi ta kere, durante mei 2015 kaminda nos a dediká i redediká nos misa pa motibu di e nobo altar nos tin Imagina bo, 2005, nos tin kon tempu ta korekto, bula. luna di mei nos tin manera bo a bisa e retablo di altar, nos tin bentana kompleto renobá, nos tin stained glass windows i nos Santuario, nos a cambia e flur, nos tin bunita marbol cu ta bini fo'i Turkia, Diana Royal. Esey tabata 2015. Anto 2016 pa e prepara pa e celebracion di 70 aña di aniversario di nos parokia, okay, nos a organisa un fiesta bailable. Na Renaissance Convention Center prome biaha ma aserka Sherine ku hopi alegria, dedikashon, entusiasmo el a yuda nos bunita. Si mi no ta ekiboká nos a haya mas ku 60,000 florin pa e renovashon, pa e fundraising event ei. Awor Ivan, si nos ta konta 2015 nos ta 2024 ta nuebe aña. Ok, i normal pa mantené edifisio asina grandi nos mester mantené fer pa lo menos sinku aña. Pa motibu di covid nos no a hasi esei. Awor mi ta kere a yega e tempu no solamente en konekshon ku 75 pero pa motibu ku nos misa tin mester, sino e ta bai atras. Ok, manera fer paden i pafó. Nos tin bentana, algun bentana kibrá, pasobra ora bo ta habri e ta bin bèk. Nos tin flor kibrá. I parti di santuario nos tin un leak, mawak un mancha di awa. Promé ke bira pior. Korekto. Ta p'esei nos mester renobá e misa, no solamente pa mantené, sino pa e hasi e misa bunita, pasobra esaki ta kas di Dios, kaminda hopi pueblo, vooral parokianonan di Paradera ta bini pa komuniká ku Dios. Lugar mester tin un Tin un motibu spesial ku a eskohé djesun di mei? Wèl, ma ma konsultá Sharine, el a bisa mi djesun di mei pasobra biaha pasá, 2016, nos a selebrá tambe, nos a rekordá tambe, a organisá un fiesta bailable anochi promé ku Dia di Mama. Pa mantené e tradishon. Sí, pa mantené e tradishon. No solamente esei, no, nos ta bai duna homenahe pa tur mama. I biaha pasá nos a duna tur mama presente un flor, un rosa, rosa sin sumpiña iba na. Sí, sí. E biaha aki nos ta pensando pa duna serenata, mariachi, anto despues nos ta bai kanta i duna homenahe pa tur mama presente. Anto e biaha aki tambe nos tin ambiente musical, Robert Jandor i su solo banda show, esaki tan gusta di pueblo. I nos a pone tambe Infusion. I pa esunnan ku ta gusta back to the eighties nos tin Metropolis Disco. Metropolis, ah, tremendo. I nos tin hopi door prizes, hopi negosiantenan hotel a koperá ku nos. So nos tin weekend stay, nos tin hopi dinner for two komo door prizes i nos tin bar i kusina lo ta bon surtí ma negosiá ku Renaissance Convention Center pa laga e prijs mas abou. El a bisa mi, Pastor, nos ta kita e prijs di dollar, nos ta haciel e florin. Claro, claro. Anto nos tin taxi dancers, Masoro, Sharin ta bay, ami ta pensa pa prome biaha nos ta bay busca e mucha, nos ta busca nan cu taxi, anto hibe nan. Well, I fase mi ta pastor no mester pidi mi mas pa yuda organisa fiesta pasobra pastor ta kla kaba e sa tur kos wak e ami tin nada di bisa di e fiesta pasobra e sa e aña pasa binti dieseis e fiesta tabata un exito rotundo i e aña aki mi ta sigur ke ta bai ta un exito rotundo tambe anke ku mi sa e mesun fecha aki ta bai tin doble ere na Centro Barrio Brasil. Nos a pidi nan si nan por a cambia e fecha, pero pa nan e tabata bira un tiki dificil. Pero ya, bo mes sa, fiesta tin pa tur hende, ke men cada hende tin su gusto, y esaki ta na Renaissance, anto e ta bay tin, e ta cuminsa ocho or pa dos or, no pastor? Si, ocho pa dos. Nos tin cu bay cera, na unda nan por cumpra carchi, Djego Cabo? Nan por cumpra carchi cerca pastor, na Misi Paradera, of nan por yama Na e 593 4249 mi persona, ami tambe tin kachi y mi por deliver e kachi pa nan. Fantastico, nos ariba Facebook sigur bo ta bay Tur haña caminda bo hopi ta haye tur y e informacion aki. Y e spotnan ta pasando na na radio Na radio caba tambe, y fantastico. Wel Pastor Toti, hopi exito, esaki ta uno mas, e ta bay bira algo bunita atrobe y y semper parokia di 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 Paradera tey al al diente pa hasi su cosnan bunita. Masha masha danki hopi bendicion. Danki Tambe na na bo boso. Sharin. Tur cos bon y exito. Danki na na nos pañita cu semper ta coopera cu cualkier proyecto cu mi bin cu nele y y bo mesa pronto lo nos ta bek kiden. Sigur sigur. Nos ta bay bini cu Black Tie cu tambe ta na caminda. Cu esaki nos ta cera e parti aki y nos ta bek cu bo djis aki cu mucho mas. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6:30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Danki pa ta huntu ku nos den nos mainta. Nos ta hopi agradesido na kada un di bosonan ku semper ta sigui nos i hasta den nos repetishonnan tambe. Huntu ku mi esnan di Museo t'ei mas un artista grandi ku nan ta bai tin den kas tambe pasobra diesocho di mart ta na kaminda. Einan mester ta shona i nos tur manera un bon rubiano ta selebrá esaki ku orguyo. I nos ta bishitá nos museonan tambe i tur e aktividatnan ku ta bai tin rònt. Anto huntu ku mi awe nos tin Margarita pa konta nos di nos invitado speshal awe ku ta un artista ku ta bai tei tambe na Museo Arkeológiko. Felis mainta Margarita. Bon dia, felis mainta tur televidentenan tambe. Sí, nos ta hopi kontento e diesocho di mart dia di himno i bandera e aña aki. Nos ta bai tin hopi aktividatnan hopi variá pa públiko i entre otro nos lo tin un mini workshop di e artista Ruth Gema Mariano ku ta awe ku nos. Djis ki e lo bai konta ful tokante di djele i ki tipo di artista e ta i kiko tur e ta hasi. Museo Arkeológiko lo ta habrí pa públiko e aña aki dies or pa tres or. Normalmente ta dos or pero nos a disidí di hal'é un ora mas pasobra nos a ripará tòg ku riba Dianan Nashonal hopi hende ègt ke pasa tur kaminda anto e tin biaha nan no ta nèt nan nèt no ta yega na museo enton nos tin ku sera puerta tantu ki yama. Si nos tin eksposishonnan nobo nos tin òf ya partinan di eksposishonnan nobo e eksposishon di Manteniendo Herensia Bibo ta den proseso por wak kon e ta sigui krese i nos tin tambe of course e instalashon di artista Sharelly Emanuelson TNA ku ta hopi interesante hopi interactive i nos tin dos presentashon audiovisual di artista lokal Natrusha Cruz La Mata Kaminda i Awa ta Bida tambe hopi bunita hopi nice pa mira ta algo diferente un ta den e reinbak E ta ya ku awa e sonido e ta echt stimula e sensesnan. Pero pa e dia aki nos ta bin ku algun kos extra tambe. Nos ta bai tin manera un mini bazar unda artesanonan, artistanan of hendenan ku tin produktonan lokal ku nan ta traha ku nan man lo bai bende nan produktonan. Tambe of course nos tin un kushina bon surti. Snacks en crioyo manera un dushi johnny cake. Pero tambe Chuchubi Bake lo bin pa bende algun kosnan ku ta vegetariano, gluten free tambe e tin. I Rebecca Rose Productions lo estrena mas di e mini dokumentarionan ku Rebecca a traha. Nan ta den kuadro di e eksposishon Manteniendo Herencia Bibo. Pero pa e dia aki nos lo estrená nan den e auditorium unda tin mas lugá pa mas hende sinta wak i ami mes a wak e resto di e dokumentarionan ku el a kaba kuné i e ta gewoon asina fasinante, e ta inkreibel. Bo ta keda ègt asombrá di e informashon, e research ku Rebecca a hasi i kiko tur el a saka afó. E e ta un parti di di historia di e kas, di e edifisionan, di e famia ku a biba aden, di e epoka eigenlijk den di e ya e edifisionan unda museo ta ta ubiká. Dus e ta e ta ègt un e ta algu hopi èkstra pa Museo Arkeológiko pa mustra tambe na nos públiko. I tambe banda di esei, of course nos ta bai tin nos kids corner, un skina relahante pa muchanan, nan por hasi leuk aktividatnan, pinta un rato. I nos tin e mini workshop di Ruth. Ruth ta hasi workshopnan kaba, pero pa e dia aki el a bin ku algu adaptá, un tiki mas, ya, ku por wòrdu hasi den un tempu mas kortiko. y cu mas mucha, hoben, adulto, anybody cu ta desea lo por participa na djele. Y e ta bay ta pa un prijs simbolico di solamente diescinco florin pa persona, specialmente pa e dia di fiesta aki. Wow, ta un agenda masha amplio boso tin di actividad na Museo Arqueologico. Margarita e hopi bunita pasobra nos sa cu riba e dia aki ta un dia cu nos tur ta sinti nos patriotico, pero cu nos ta hopi orguyoso di ken nos ta y caminda cu e historia ta cuminsa ta na Museo Arqueologico. E historia primario ta cuminsa akinan y e ta algo hopi bunita semper pa bo bishita nos pasobra semper tin algo extra ta going on den museo y awor aki cu e documentarionan tambe cu bo por wak di Rebecca Roos cu por cierto Rebecca tin un varios produccionnan caba cu el a yega haci den pasado ku ta permanent tambe, ku bo por skucha òf bo por wak visualmente den Museo Arkeológiko ta di Rebecca, ke men bo sa ku ta kos bunita di kalidat e ta. Pero Ruth, konta mi poko mas di kiko tur nos por hasi den un tempu kòrtiko ku nos tambe por usa téknika i kiko nos ta bai traha di ei. Ok, bon dia Xiomara, bon dia kompleto e pueblo di Aruba. Aki nan a bin adaptá, normal mi ta Traha ku klei, mi ta un artista ku di sculpting, esei ta loke m'a studia p'e. Pero poko poko m'a bin buska formanan un tiki mas lihé ku e produkto por keda kla, pasobra e klei ta tuma un proseso basta largu pa e seka. Anto sin konta ku mi ta usa e teknikanan den pasado, dus mi no ta bai ku un kiln, mi no e fòrno ku nos ta usa pa klei, mi ta usa e teknikanan tòg di indjannan, mi ta hasi e. Pit firing, dus mi ta dig a hole anto bury it, dus mi ta dera e klei. Dus e proceso ta hopi mas largo cu ora bo tin e tecnologia. Anto esaki ta un project cu mi a cuminsa cune un aña caba cu ta concrete. Anto esaki ta loke mi ta bay duna e workshop. Esaki ta mustra bosnan. Mi tin e shokitonan cu ta mini shoko. Esakinan mi ta Nan ta di traha. klei? No, esakinan ta di concrete. Concrete, Esakinan ta di oké. concrete. Anto mi ta traha fish pa e dia aki specialmente lo tin dori toch nos ta bay traha cu dori dor di e museo arqueologico tur su su image. Ami kier bo traha vleermuis ta bay tin vleermuis tambe por si lo mi zorg pa tin e dia ey sigur e ora. Pasobra esaki nan ta simbolonan cu bo ta wak nos nos indjannan ta ta usa hopi anto boso ta bay traha esenan tambe. Ideal mi tabata kier pa den klei pero e ta E ta bira un workshop e ora mas largo. Sí. Cual mi ta haci caba, mi tin un ruimte na Tanki Leander caminda mi ta duna e workshop ey. Cu klei? Cu klei, sí. Ke mesun, e mesun proceso cu e djangnan ta ta trahe, no? Nan pochinan, no? Sí, sí. Dus mi ta laga e grupo traha e esculturanan, anto despues nos ta spreek af un dia ora e tin at least dos siman cu el a seca, anto cu nos por haci e deramento di e klei, anto pa nos por sake. Anto en bes di pintele nos ta usa kosnan natural manera kaska di bakoba ku diferente yerbanan ku ta duna e koló. Dus nos ta purba di mantenele mas orgániko posibel. Wow, Ruth Balagami fasina. Anto pa dia diesocho ku nos tur por bai hasi e téknika Sí, bosnan por hasi un mini di dje, anto tòg keda ku kontakto ku mi si bosnan ke eksperensia esei un tiki mas. Ke klei. Sí. Mi ke gradisí boso dos, ambos. Ruth, danki pa bini Danki na awe. boso. Esei no ta bai ta e ultimo, pasobra nos ta hinka Ruth den mas den su aktividatnan. I Margarita tampoko ta e ultimo bishita, pasobra nos ta e next ku ta bai bishita museo, esei ta pa lei, nos tin ku hasi un be pa aña. Hopi, hopi danki i éksito atrobe bunita ku boso nan a extended un tiki mas largo e aña aki pa dia di diesocho di mart. Hopi danki, Margarita. Boso ta semper ta bon bini na Museo Arkeológiko i na tur ful pueblo di Aruba un invitashon. Bin pasa un dushi rato na Museo Arkeológiko dia di Himno i Bandera, dies or di mainta te tres or di merdia. Hopi hopi danki no, contento pa asina aki nos a haya un schedule amplio di Museo Arkeológiko ku bo no por faya den bo lista di actividadnan ora bo ta bai rond, kore rond ku bo famia, pasa bishita nan. Mi ta kasi konvensí ku bo ta keda fasina di tur lokual ku bo ta eksperensiá na Museo Arkeológiko. Aki rato nos di mas di nos invitadonan. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. E ta pashon. E tin hopi emoshon, pero e tin su momentonan tambe di tristesa i doló. Pero e ta e deporte ku mas ta atraé e fanátiko pa sigui e deporte rei futbòl. P'esei mes, Liga Oro di AVB ta atraves di nos Isla TV, Kanal 23, bo kanal di deporte, presentá pa Lotto Cambiando Bida i Aeropuerto Internacional Reina Beatriz. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Y nos ta back pa nos continua cu nos siguiente invitado. Su nomber ta Gianna Tromp, cu ta hunto cu nos, un hoben cu ta representa e Centro Pastoral Juvenil, cu ta masha bunita mes nan nan trabounan cu nan ta haciendo, hibando asina aki e bunita palabra di nos Creador den nos parti juvenil cu ta sumamente importante. Awo, Caminati, Caminata di Cruz, Caminda di Cruz ta bai tuma lugar tambe di parti e organisacion aki na e bario aki di Sabana Basora. Hopi leuk, hopi leuk. Den pasado m'a comprende cu esaki tabata tuma lugar pero den un ambiente mas familiar entre conocine, pero awor aki e pensamento ta pa ban haci el un poco mas grandi, invitando e pueblo completo pa bini hunto. Contami. Sí, bon dia. Bon dia televidentenan. Awe mi a bin specialmente pa invita e hobennan, famianan tambe ta welcome, pero specialmente pa e hobennan pa boso bin, pa boso reflexiona riba e pasion y morto di Jesucristo. Anto nos kier invita nan pa bin djasabra mainta, 23 di maart, seis or AM. Nos ta topa na e parking lot di Santa Ana di Sabana Basora, manera meneer a bisa. Please, bin na tempo. Sí, bin na tempo, claro, Nos tin un guide, anto e ora nos ta bai, anto e ora bo ta keda bo so i na para. Sí, bisa na unda tur hende ta lugar nan a bai laga awo. Sí, p'esei bin na tempo pa asina boso no perde nada. Anto nos a disidí hasié den naturalesa, pasobra normalmente e Camino di Cruz nos ta hasié den misa, tur e stashinan, tin djeskuater stashi over di fo'i ora ku Hesus a wòrdu kondená na morto te ku ora nan a der'é, tur e tortura ku el a pasa dor dje, tur esei ta djeskuater stashinan. Anto normalmente den misa tin tegel, tin kusinchi ku kontené, pero Hesus no ta tin niun de no ta tin kusinchi pa kai riba dje. Hesus, aha, e ta e ta den naturalesa ku sumpiña, ku piedra, ku tera. P'esei ora nos a disidí tambe hasié inanan pa e ora nos por sinti un tiki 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 so di ku kiko Hesus eigenlijk a pasa pa nos. Pasobra si Hesus no a pasa dor di tur kos ku el a pasa, pa despues e muri pa nos pikánan, nos nunka lo wòrdu salbá i nos no por drenta shelu. Pero pa medio ku Hesus a hasi tur e sakrifisio ei, awo anos por drenta shelu. Claro, claro. Bunita trabou ku boso ta pensa di hasi esaki i naturalmente den nos naturalesa. I kon boso a prepará e stashinan? E stashinan ta traha kaba Nan ta eigenlijk. traha? Ta Oké. just nos ta bai, dus bai tin hóbennan ta bai lese voor, anto e hendenan ta kontestá, anto despues asina nos ta bai stashi pa stashi. Te ora nos yega na un parti kaminda bo por wak hopi di naturalesa, bo ta wak e sunrise. No tin mas mihó manera pa habri e dia ku Hopi bonita. sunrise i orashon. Sí, sí, sí. Solo ta sali mas o menos seis or i sinkuenta, no? Ke men ta net un bon pa base sali seis or, sí, pa boso yega na e bunita momento ei, naturalmente. Sí, esei a kòrda mi pa. Kòrda bin ku flashlight, pasobra si no, nos ta kana den skur huntu. Ami no por navegá den skur. Bin ku boso flashlight, bin ku kèts, pa yun sumpia hinka pia, tambe bin ku bòter di awa. No, no, Papa Dios ta ei pa kompañá bosonan sigur sigur. E lo guia e kaminda ku tur kos ta bai masha bunita mes. Men, bo ta hasiendo un invitashon aki hopi bunita pa nos hóbennan tambe asina ki haña oportunidat. Den pasado E tabata mas den un grupo familiar. Kon esei tabata bai? Esei mes ami nunka yegi Bo bai. no a mak mee esei? Sí, pasobra e ta un miembro di pastoral ku ta ta hasié ku un grupo, anto el e nan ta haña asina leuk ku el a disidí di Pas'é bin kuné na over pa pastoral. hasiel Aha, pa pero pa pastoral hasié un grupo mas grandi. Hopi mas grandi. Mi ta Esaki mes sigur lo e ta mi tambe lo promé biaha join. bai e ora. Sí, lo join sigur e tambe lo join ku bosonan. Hopi, hopi nètjes. Asina ta bo mag hasi bo invitashon un biaha mas. Pasobra aki tur hende tende di dje i bin na ora pa e kuminsá seis or. Sí. Pasobra bo yega anto bo haña niun hende ta pasó nan a bai laga bo. Sí. Es bintitres di mart, mi ainda ta trempan, mi sa ke ta un sakrifisio, pero esei ta parti di e ko. Bintitres di mart, seis or i mi ainda bin na tempu, si no nos ta bai laga bo. Na e parking lot, nos ta topa na e parking lot di Santana, Sabana Basora. Santana di Sabana Basora, einan e parking lot ei nan ta kuminsá. Hopi danki pa pasa un rato. Hopi leuk esaki, ora boso tin actividad bo mester pidi papa tuma contact cu mi y mesora nos ta pone bosonan pasobra nos mester di apoya nos hobennan pa tur loke nan ta haci pasobra ta cosnan bunita so ta bini afo di esaki. Hopi hopi danki pa wak bo Danki. y pa pa participa den esaki. Nos ta bay den e break, nos ta bin cu nos ultimo guest cu nos ta combersa cune djis aki rato den nos mainta. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Y televidente asina tambe nos a conclui cu loke ta trata Telenoticia pa awe nochi. Feliz anochi. Y televidente ami ta Andrew Vrolijk sigui nos contenido riba social media pa bo dosis di inspiracion, informacion y entretenimiento. E nos ta kla pa kontinuá shona i nos tin mas di nos invitadonan pa awe. I e importante den esaki ta informashon ku nos tin kompartí ku bosonan ta hopi hopi importante. Foral esnan ku tin nos ta yam'elenan nos hóbennan, nos hubentut. Nos ta hopi preokupá ultimadamente ku sifranan ku a sali na kla. Bo por bisa e último añanan aki kuminda ku osea Wetterlijk Kruis ta hasi un tremendo trabou. E parti preventif ta importante i nan ta trahando duru. Pero tòg tin un grupo di hóbennan Ku bo sa lamentablemente ta sali na estado hopi yòn, tienermoeder. Anto sifranan a mustra nos ku esaki a oumentá. I nos no ke pa sigui oumentá, shona. No ta pasobra mundu a kaba, pero e ta hasi hopi mas difísil abo komo tiener pa bai dilanti ku un baby. Anto p'esei mes awe nos tin Monique Abutroy pa nos traha un tiki riba e parti di informashon nos tin duna bosonan, e parti preventivo i kiko ta next pa nos hasi. Felis mainta, Monique. Felis mainta, Xiomara. En berdad e ta importante pa nos comparti pasobra nos a caba di traha e jaarverslag di 2023 y enanan tambe locual tambe ta importante, Xiomara, cu nos a bay midi e ultimo tres añanan. Dus no solamente e 2023 kico tur nos a wak, kico tur nos a señala y kico tur nos ta bay haci cu locual cu a sali afo durante e aña, pero tambe nos a midi pa wak si nos tin un nos tin un subimento den cijfers di edad, di actonan sexual, tambe diferente topico mas. Pero importante ta cu mi por bisa locual cu nos a wak ta cu e cijfersnan ta indica cu a nos tin dos aña caba cu nos ta wak e periodo, e luna cu nos tin e cantidad mas halto, cu ta e luna di april, cu ora nos bay bek, nos conta bek, e ta cay den e periodo di vakantie. Nos tin dos aña caba ta señala esey y ora cu nos a bay bek pa wak, ok, kico por ta un motibo cu ta hunga un rol, pasobra por menos ta tin e añanan tur aña e carnaval babiesnan, pero esey nos a wak cu no ta asina halto compara cu e parti di e periodo di vakantie y e nannan ta cu muchanan cu no ta eigenlijk keda nan so nan cas ora cu mama cu tata of mama ta bay traha y nan ta keda cas pasobra nan no tin placa pa paga un opvang of nan no tin dagbesteding pa e muchanan. Mi por bisa si Xiomara cu e trabou a amplia, dus mi no ta solamente cu tienermoeders so, pero tambe cu tienersnan. Na momento cu mi a wak cu mi ta haña e aanmelding via scol, su muchanan ta activo sexualmente y nan e trayecto ta cuminsa cu nan y nan nos ta bay cuminsa wak mas. Pasobra nos ke preveni pa nan no yega na un embaraso of nan cay den man di husticia of un acto sexual irresponsabel of un malesa transmiti sexualmente. Dus nos a bay eigenlijk mira kico tur nos por haci pa e muchanan aki, pa e doelgroep aki. Y esey tambe cu a pone cu nos a haci na october di e vakantie, e herfstvakantie, nos a plania un vakantieplan y esey danki na e financiële ondersteuning di Kiwanis y el a resulta hopi bon mes. Dus den e jaarverslag mi a mi a schrijf uit eigenlijk kico tur nos a señala cu e doelgroep aki, cu nos ta yama nan kwetsbare tieners, cu nan no tin ya geen dagbesteding, nan ta keda cas, nan ta bay riba na Instagram of Facebook, nan ta bay topa mucho hombernan, nan ta bay haci afspraak y asina ey un acto sexual irresponsabel. Pero E nami ta bai atrobe, Monique, e pero ta bin awor. Kon por ta ku durante tur e añanan aki bosonan ta bai skol, bosonan ta duna e parti informashon, bosonan ta keda papia ku nan, tòg bo tin e grupo di mucha aki ku no ta gèt e, no ta komprondé? Ainda mi no por komprondé kon bin nan ta hasi esaki, siendo ku nan ta haña tur e informashon nesesario pa kuida nan kurpa, kuida nan mes, i tòg e konan ki ta pasa. E tin ke ber atrobe ku No tin ningun adulto na cas? Sí, corectamente, pasobra e manera cu mi a a bisa awor y caba cu e muchanan aki dura na di vakantie, ya. Mayornan no tin, laga nos bisa pa pa paga un opvang, laga nos bisa un actividad pa e tienersnan ki Pero e bai. muchanan ki sa, nan ta informacion na scol. E nan mi point ta cu bo mayornan no precisamente mester ta cu bo tu caminda pa bo tuma bon decision, Monique. Correcto. Dus mester tin, of ami ta puntra si tin otro factor mas cu ta pone presion cu nan ta hacié. Pasobra informacion muchanan ki ta haya suficiente na scol. Sí, sí, klopt. No, esey ta verdad. Dicon toch Mi ta bisa nan ta pasa, nan ta pass by, dus pasa un banda informacion aki y toch nan ta sali na estado. Locual cu nos ta wak of nos ta señala ta ora cu bijvoorbeeld nan ta bay topa cu e persona, anto por ta nan sa di e informacion, pero bo ta haña trobe cu e mucha homber kier tin algo cu e mucha muhe y nan ta bijvoorbeeld duna nan droga, duna nan alcohol y ora e muchanan no sa kico nan ta haci. Anto e nannan bo ta haña un di e motibonan ku nan ta bin ku e akto seksual iresponsabel. Òf bo ta haña nan ku bo ta haña muchanan ku ta ègt muchanan vulnerabel, ku ta dor di onwetendheid tambe. I tambe bo ta haña ku nan no por yega bovoorbeeld un famia planiá pa buska antikonseptivo paso si mi mama tende nan ta bai tin problema. Dus bo tin hopi faktornan ku ta hunga un ròl ku e muchanan tòg ta yega asina leu ku nan no ta usa antikonseptivo. Òf bo tin muchanan ta bisa, a un biaha so nada no ta pasa. I esei tambe nos a wak durante di full e trayecto di aña cu nos a wak cu esey tambe ta hunga un rol, no? Monique, wak nos ta haci pasobra lamentablemente minuutnan a caba y ainda mi no a yega na e parti cu mi ke yega y Monique a papia di vakantie, no? Nos ta para un otro luna cu ta drenta di vakantie y nos no ke wak e cifranan ki bole aumenta. Monique ta bay bin otro biaha den e siman aki pasobra mi ke pa Monique splica kico nos como mayor por haci, kico nos comunidad tin cu haci y mas ainda cu esaki por yega mas cerca e hobennan. Nos ta haci vast afspraak so ainda nos no a yega na e parti di informacion cu mi kier sa kico ta e plan di accion cu nos ta bay tuma. Danki Monique. Den transcurso di e semana cu ta bin, nos ta borde reschedule mi, pasobra mi kier pa hunto. No mayornan so, e ta tuma un comunidad pa lanta un mucha. Y e ta nos tur nos deber. Aki rato nos ta bek. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Bueno, asina aki tambe nos yega na final di otro edicion di Nos Mainta. Pa nos tabata un placer haci esaki pa bo atrobe. Xiomara? Sigur cu si. Danki Ivan, danki na cada un di boso cu semper ta hunto cu nos. Hopi bendicion, disfruta di e resto di dia y djarason cu Dios su poder nos ta toca bek. Tur cos bon. Feliz dia. Bon siman.